Шукарат пак ќе дикутне. Шукарат магаласа маре дикутненге, а посебно джико акала дикутне колосо куѓакана. Значи, абдекола ме ек необично шужи емисија, шужи програма. Сарсо веќе навединген, значи кола ми ек религиозна програма, коте сука одржинала амаро имами о ајдин имер. И тема ко прв пути, значи, акалете менцар кој јавно скрикло, о Суние, о Шие, Хазрети Али, Муавија, Хусеин, Језид, значи мред реда ја верада теме со джијакана никад ајкава кира кој јавност на шунгемле амаре има местер, значи оходжа и мери, акана по прв пут е кликло, хем кашунен нешто кога со јекеске или вавереске нако тачно нејасно, пошто таро имамите шуно пасавко нешто и ме радинао посебно, значи кога савке ек програме кога келала пелати таро исламско вероисповест, али тоа значи доста конструктивно, доста тоа ми ги корисно и какило пелафи ај тенцар, какило пелафи значи таро повеќето стране телика, значи созначинала ома теми, созначинала двама теми кога со накла, со сарсова кергјум, кола проблеми сине, значи ко Суние, ко Шие, Хусеини, Озреди, Алија, Хемрет реда ја вера сарсо наведигим, значи сега кака покушина маре имаме хари по опширно теке ракале са влафи, сар увек ме се наминкиравен поздравинала сама редикутне ек баро поздрав Джико Суки, Маја Байрамовиќ, значи ек баро поздрави баро селјани Джико Суки, Джико Туркијани, хем лескири цело породица, ек баро селјами исто таро Facebook јуза, значи ек баро селјами Джилесте, хем ек баро селјами Джико сама редикутне кола се упратираме путем, значи Watch Party или па YouTube или па преку и страница. Буџене пишингеванге дека нашти коментиринена, меа ќе канакава керавту меѓу соскету ме нашти коментиринена, таро просто разлогија пошто ако си енту мена кана тева керав ко Watch Party мена дикава, али мека потруди нама, значи дуитова кана хендилелу, така да тоа махари кон сошај ек прегледност преку о Watch Party, да викав, значи кој пишинела саве коментајра си, хем ако джана преку и страница, значи нормално нашти дикава, а да реске трудиненту мен текувен исто ко директно Facebook страница мри или пак ки значи ко кликнем која дава ќе да програма која те сутрболате викен и кад керен ек тести ка пишинен име увек секој со пишино, значи му кава кате комунито, изгледна агаре отприлика и онда каѓане добро уреду, значи месима кате шајте пишина. Доколку нашти пишинена, онда икловен кувен пале преку о Facebook директно мандар. Значи мате пишно Watch Party, мате пишно нешто ја вернемо, него пишно само live. И тогаш кашај нормално тумаре коментарате му ке. Споделено видео, дали те шај нели те ова повеќето джене. Споделинен хем шукаритано те наведина, претавало мари мами веќе умалеа, спреминалапе, секој моменти шајте куо, а мен ка дика хари те кува кодла теме. Джико тоа вала тела ми ге, значи јадова заправо, те шајте припреминамен хари, доколку истумени се пучиба, шај комотно да пучен, значи нормално, тоа поезиме е темаја и не се проблеми на не, значи шајтовен и не се решукар да прашање, така да ка постави на Джико Амаро имами. Јек баро селјами е поздрав Джико Мики Мерем, јек баро селјами Джилесте да овсесто ки подршка Мики, авдечетињум јек тикно шужо коментари кога со пишин јаманге о мухо мисна сине хем о Мики, овен се стеки подржга авдие аке официјално пало одмоира почињем пале амен те ке даме намаре редовно нели програменцар таро Рома интеграција во ОЗН, хем ака лепо викујнава самар дикутен, кола со АКТ кокла подручје, значи живинена, джиктинена, шај комотно телен контакт манцар и те авенте постинамите кенсар кераја буте доколку се гинала пеленге шајте уклучинен педа менцар родаја сар сова кергјум терне интелектуална мануша свако доба шајтар. Ек баро селами бичалава Джико сваки атом оправ шукара ланманге споделено видео кој му со шај, значи ко повеќето те шај нели те укористи и повеќе манушетаро автие ератутно шужо со петикова со гигантично коло сар со џанинетаро
амаро хоџа Имра Едини, Манушкова со увек бела јек шужи перспектива, можда и јавер перспектива, али ме цитиринава, значи е хоџа Имре. Ова крило увек обарвали па е исламе скоро обарвали па амаро муслиманен горо и тано, тешуна таро повеќето аспектија о Куранида, о аетијада или па о хадисија. А двајтано барвали па, а далеја само развинаа маригоди, а далеја шај значи будбукја те сватина, на само те монотонно те сиклова, само тари јек страна те шуна само дали јеке имаме или па јеке пралекова со икерала сохпети. Ме, па најпути повикујнава Саринен, споделено видео кој со шај, значи неколку поваро број, така да тоа кон могуćностија те шај те укористене пе повише мануша и баро селамиџи ко лекче шукарелен манге, споделено видео, ме шајтри кава катаре да веќе кој споделило видео, джанава дека туменсиен, поготово ко религиозна, увек иста мануша и така да ме радинао посебно Сариненге поединечно. Е баро селамиџи ки ми пен и Алија, значи баро селамиџи поздрав нормално џики Белгија. Исто е баро селами џикому прало Мехмет Токујан, кога со изузетно манге драго ако прал, е баро селами џилесте. Е баро селами џикому прало Ибиш Енох, брат, нашунгеваме давно Ибиш Енох, али верувам дека ка шунамен. Хем сарсова кирјум несебично споделено видео, тавите шенели, те ова со повеќе бројка, увеќе тамо шукар, те шај те, нели, те бразмина амаре мисле. Мека замолинав Саринен палева керава доколку тумаре коментајра на штидикава, а дава само тано разлог, пошто тумен преку Watch Party пишинена или преку и страницата ро Facebook пишинена и нормално на штидикава. Доколку омануша или па одикутне кола со итане преку YouTube кола со дикенамен, олашај нормално те пишинен, амен ленгере о коментајра дикаја акате. Ме не би задржинава бут више имаме, амаро хоџа. Значи те му карате о бекстејдж, така да тоа мене хари, амаре програмата почина веќе похари. Еселаму алейкум, верахметула ве берекатуху. Хоџам. Алейкум селам. Sevgili emsatire dikutnenge со дикенаме. Зле моментално, ака те пробинава нешто те керав. Добро. Дали Оке време ќе му кату па на 2-3 минути нај проблем те шете средне. Дали ми со проблеми, ми само маглим те керав тајлен ки мири страна, дали си богучност од овадикава. Насилнози туто. Насилнози манда лајда. Сигурно си успејни. Иншаллах успина, побина. Ту споделин, мека му кафто харико бекстејдж, значи кому споделин. Ја, ето добро. Споделин. Аке баро селами џикоте ту споделинеа те бичала те гостенге та не гостенге, значи о меме толкој баро селами џико маро прал Роберти та мехме толкојан џико сваки атом о прал џико адем и баро селами е нормално џико бацка на сменавате фалинел. Бацка. Селами олепче нормално кате. Значи цело тимитаро ИКУР поари Олава каресена кате така. Олава каресена до теа. Нена сумнина. Надинама дека на сметиналото и вонци ма палал мри или мангија тему кафки нешто истинско. Не, на сметинела манге, никад на сметинге најниде сметинела. Шајнава дека на сметиналото. Добро, ме морате признајам дека наказаме или накана са амаре дикутне сосиум мехари пословодно е хоџаја, ипак аменски бершенце, значи хем кучна пријателја, хем ки џамија да амаро имамите, но така да рескелао манге хари повише слобода него ја вере имаменце, иначе ме никад агјаре понашинал. Значи баро селами сар со вакирјум џико самаре дикутне, машалла дик сар барол и бројкат само манушај кефар сар. Илхамдулилlah. Споделено несебично, а ме шајтри кавда кате кој споделила и вакировато ми ги чачипнаске овен состее. Значи секој е кога со споделинела, Аллах иншалла, понат неколку нека му кило прелесте, соске, а двадатано се бапи, мислинава дека двада се бапи, те споделиналта савке сох петија, нели? Те шајто венко побаре бројки. Еге.
Значи, акатаре да меда ке средни јум веќе. Мислам ќе мера средни јум, Харица. Ja, ajde. Ме те поздравина Таровач партии сјамен доста джене кола су дикена и баро селами джики марипени перијана свен, джико пуне сали сакип, и баро селами джико амароптал синан буртези, хемрет реда јавера, кола су акана моментално бутитани на штичитинани на далеске ка сманинав само хари гласо и тоа е тоа. Амен джаја подрика маре. Хоđам, джанава дека штрес. Ja, Харица и симо обавезе, джанеа. Ја винге према ја исто буџене, иншалла најте звонило маѓа канал телефони. Иншалла, на звонило. Сар амен увек ко програме, значи ту сијан веќе моредовно гости, гека дале стар шајте похвалинама дека ту сијан сине таро ислемско вероисповест му прво гости, ко радио и телевизија, и акана морате вакерав, и не те клоко про, je koliko te vakira farsi počinjam tu hođam šukarica fino alhamdulillah. И програма джанеа најпотребите договори нами буд и програма доколку ту дозволнеа шајтолни со прашање соетано повезимо нормално и темаја не мислела дека акава као одговори не наето ништо да леа проблеми нормално со текот на времето, значи мека му кавко мониторинг исто около коментајра, така да шај, амаре дикут не товен, значи информираме дека ленгере коментајра читимејтен. Нашти са те поставина опрашања, али ко секој случај, значи пратиме ко монитора и мека му кавто маре о коментајра, така да ковен информираме. Јек баро селами джико о хаджија о Рамизи, јек баро селами джико сенат шевкил, јек баро селами джико маро редовно дикутно о како Ирфани, јек баро селами джико Декрамберија Кадревски, обава Мустафа, значи мотетино Рахманеско дат, јек селами джилесте, джико Селами сали неге мандарда. Амен веќе селаменца похари требало те завршина. Тумен бичарен тумаре селамија, сарсова киргиум наштитева керавлен шај, секаски селами наштира наја, а ке веќе кана користине адеа шанса вакераја селами сарененге, али ким селам шукарави нам ги кјамари адисутни програма кова со ковол гигантично верунал. Синема веќе доста прашање, меда нешто акатаре спремингиум, така кој е интересно шужи програма. Хоđам, доста веќе мекер бим лафи, ме би дав туте кана о лафи, па најпати шукарага на минги кемари програма. عليكم السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله في كتابك الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. Sevgili Assalamu alaikum, tuke prvo, pa satu mare ili tire dikutnenge so pratinenatu avdi sutni tema sarso džanea ko svako puti ko amaro bešibe zamolineja masine hođa raspravi na kaja tema ko javnost jek puti, vaker jek puti ko javnost tiro dikibe iako ađi kerava sine momenti jaket ka šajteva kerava kava iako namangava se kwa što u angluno hođa ili pa jarva kerdo o angluno teologo suka izjavinav nesavi istorija kova amende angleder iladu štaršel berš i panli ili pa jar anav kerdi sar panle stranice istorijakere. Ама јек диве кога и теовол сар имамија, амари должност или па сар теологија, амари должност тани и коборте дукаламен акаја историја, и коборте овол гаравди акаја историја, и коборте овол панли акаја историја, амен сар теологија
и си имаме обавеза упрал аменде те права, амаре муслиманенге, амаре народоске, очачутно вакери бетари история е исламескери, кова и анавкердисар панле странице е история кере. Англидериле ду штаршелберш за то обяснена ке история морате ламаре пейгамбере Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлеме или аменка почмина авдие историско дикибе таро мерибе амаре пейгамбере скоро Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлеме скоро. Акая история агяри чивди коек агяр вакердо комиро кимири романи чип коек казани или пасавке история и чивдеко казания и свакоек месепи, свакоек идеология чивела по вас кодова казани, хем и калела пиро аргументи или па и калела пиро вакерибе ковалеске тарилескери страна коволко корис. Агяр вакердо свакоек кој мангела чивела по вас ко казани, код вас сепети, чивела и калела не саме новчарија, чивела новчарие ем свако дикела тари пири перспектива. Линдор или па искористиндор акала агар анавкерде сар панле странице е историја кере. И од акала историја или па ке историја добором јаратингја фитна или па добором одвоибе машкарко муслимања која одоја фитна или па одва одвоибе ко муслимања и ден денес пиравајала ем осветлинајала кед авена акала масе која сар о масе Мухаррем агар вакердо о убиство или па о катилство или па о масакар кердо упрал амаро ехли бейти или па пейгамберескери фамилија упрал о Хусейн хем лескере чаве или па лескери фамилија. Свакојек и силе пиродики беа калестар. Свакојек куѓа Андре читиња хем тари лескери перспектива акава објаснинја. Ама авдие, аменка пробина кобор шај това објективција. Значи, ка пробинав авдусутни мири историја тоа објективно историја, кова на нете кера лафи или па ку потребина и класична историја кова пенџарена ласарине, ама аменка пробина кобор шај таро повешето писателија, таро повишето перспективе то објаснина МТРК о објективно страна тароакала историја, таријакаја историја, те шајто оламенге јек пути за секогаш јасно. Кет керава лафи таро објективција, значи на нете цида ни тари страна е Хусейнескери или па на ете цида тари страна е Шиенгери или па на нените цидатари страна е сунниенгери. Него ка пробина кобор шај, теа човаки одоја средина, кова и потребно аменте халова или па амари манушикани интелигенција, тари амари праведност, кобор шај акавате халова, бизо употребибе емотивна амаре стране или па цидибе тариек страна е историјакери. Агар те почмина, амаро пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Бијамо ки Мекка, дживдинала ки Мекка, олескере ангуне аетија или па лескоро пегамберлуко авала ки Мекка. Одо те почминала ов сар пегамберите овол, или па сариек мануш, кова агар воспитинела е манушен таро религиозно аспекти. Саджи додеко пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем амаро пегамбери наджала ки Медина или па накерела и хиджра. Кед амаро пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем керела и хиджра,
Këtë kuvolla ki Medina agjikërëllale aver naroda. Tegani of ke gjalla sër pejgamberi të ki Medina, ili paleskiri hijra këtë preselinëlla pe ki Medina, o do te araklövëlla po više to nacijensar ili pa po više to narodonsar. Primer ki Medina isi Jahudije. Kova odla Jahudije i podelime ljektaro najpenjarutne agarova herdo plemja, jahudijska plemja, Benu Nadir hem Benu Kurejza. Odote isi mushrikoja, odote isi Arapija. Kova o Arapija da maškar pestetane odvojime. Efs em Hazreç, o plemja lengeretane odvojime. Isi idolopoklonikоja, isi kristijanja. Da dikaja ke do pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem sar pejgamberi preselinila petari Mekka ki Medina arakilale javer tablo. Ki Medina arakilale javer slika таро повишето народо различно културенцар, различно нациенцар или па различно традициенцар. Agar da kodova momenti o pejgamberi mangla ili na mangla, kodova momenti na ne o pejgamberi salde pejgamberi, nego pejgamberi ki Medina ovola sarjek, gradinela sarjek, agar vakerdo državno status. Kova odote o pejgamberi nareshinela salde o religiozna problemija, znači nareshinela salde e arapengere ili pa e muslimanengere religiozna problemija, nego li reshinela e jaudijengere problemija, reshinela e kristijanengere problemija, reshinela e mushrikongere problemija. Znači, o pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem ke gjalla ki Medina ovola sar agar vakerdo lideri, znači председатели е Мединакора. Значи председатели. Мангля или на мангля. Или джандор или би джандор автоматски и ситуация амаре пейгамбере Мухаммед саллаллаху алейхи ve selleme керелале коакава степени. Соске оманушае пейгамбере пучлеле тари економско ситуација. Амаре пейгамбере Мухаммед саллаллаху алейхи ve sellem пучлеле agar vakerdo taro socijalna problemija, pučile taro lengere familiarna problemija, i ovo rešinula sine sakala problemija. Znači na diklape o pejgamberi salde sa religija te avente pučelle taro namazi, taro ruči, taro zekati, taro hač, nego pejgamberi rešinula sine lengere ekonomskada, lengere socijalna, lengere обществена проблемија. Сар е абсолютно државно председатели. Halove ama. İnşallah. Sevgili. Ja da nije svako екsosinele проблеми економско страна тела. Или тари обществено страна, овджала сине те пучело пегамбере, о пегамбери делале ске сине джавапи и никој и тирази на керала сине. Него одова свако јек прифатинела сине. Значи, никој нас протиставинала пе сине пегамбереске. Свако јек прифатинала сине со ске пегамбере Мухаммед саллаллаху алейхи ve selleme кодова време диклеле сар јек лидери е Мединакоро, а и покасно вола лидери е Меккакоро, а покасно вола да лидери е арапско полуостров. Ама, добором шукар сине ленгери ситуација, добором шукар о пегамбери одговоринала сине или па дела сине джевапи lengere problemenge, arakela sine решенија lengere problemenge, arakela sine dermani lengere dertenge, добором шукар со о асхабија или па о Арапија или па о мануша со дживдинге код ова време никој иначе ја пегоѓате со ске кавал јек диве, акава пегамбери, акава Мухаммед саллаллаху алейхи ve sellem, акава пегамбери канакел тариакаја дуњаја. Акава никој иначе ја пегоѓате. Аква никој да најаџи керја со ске камера. И со случајно лапе, авала диве кет о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ve sellem накела и дуњаја. Коркори о асхабија машкарпесте, аква наштисине, коленгоро чачутно дживдипе, те акцептиринен. Соске, амаро пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ve sellem накле и дуњаја. Окей, насвалјувала сине,
pashtolla duhet t'i ndrive na kella e lestaron asfali pe ama nijek ashabi narachuninga ili pa nachiga pe gogjate soske kaval dive soske akva peygamberi tano manush soske ovda kana kel taria kaya dunya yek taro primer yamenge o Hazreti Omer radıyallahu anh o Hazreti Omer korkuri ov kad vakergeleske o peygamberi kad o Hazreti Ebu Bekir vakergeleske o peygamberi naklei dünyaya ov korkuri akva da naštisine te akceptirina Leskuronevsi akva naštisine te akceptirina do peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nakliataria kaya dünyaya ama mangle morasine te prifatinen. O Hazreti Omer eskere lafiyasine ko kava momenti. Koji kava kerel de kanaklao o Muhammed aleyhisselam amen leskoro šero kačina. Ili pa me leskoro šero kačina. Aklatane o lafije Hazreti Omer eskere. Sad deka ne uštela o Hazreti Ebu Bekir alete smirinelle iteva kerel da o pejgamberija da tane manuša ola da nakena dunjaja sar su svako jek na kilatarija kaja dunjaja. Znači ola da merena sar su svako jek pejgamberi na kilatarija kaja dunjaja. Ko manglum teva kerab deka o ashabija ili pa o Arabija nađi kerge asavko nešto ili pa na razmislinje asavko nešto su ski lengoro lideri, na samo tari religija, nego taro lengere agar vakerdo ekonomska problemija so rešinila sine, обществена проблемija so rešinila sine, lengere socijalna problemija so rešinila sine, suski jek dive kanakel em koj kalel leskoro tan. Nikoja kalestar na razmislinja. Ama eke alo dova dive, so vakerla ansızen, taro jek puti alo, o peygamberi nakela. Interesantno nešto, o peygamberi terno nakela i dunjaje. Znači, kod ova momenti, o peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kuleskere terne verša nakela. Šovardešu duj, šovardešu trin berša mare peygambere Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme isire. I odoleske da šaj o ashabija nasine spremna ko je asavko momenti te ađikeren, te šaj amaro peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem te nakel. Ama kad naklo o peygamberi, tegani o ashabija açile. Tegani o ashabija açile. Akana koji kavel i zamena na samo te rešine lengere religiozna problemija, akana isi, ja verda, isi ekonomska problemija, isi socijalna problemija, isi обществена problemija. Koji ka rešine lakala problemija? Kakavo momenti, nikoj načinja pegodjate, ama diken umedincija kod ova vreme, umedinska narodo, plemija, sine lenjektani kova sine podu negde ka tari pegambereski džamija panšel metre sine dur, ova vikinala pe beni Saide. Odote kede napesine umedincija i lengere teme ola odote raspravine napesine. Agar da kedingepe odote o nekobor medincija i pravge i tema taro peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem soske nakla tari dunjaya. I svako je pirova keri ve taro peygamberi, deka sine šukar manuš, deka sine peygamberi, deka šukar vodinja i Medina, deka šukar vodinja Arapen, ja gerda kerin dor lafi, sova keramen laf laftan, avena ciki tematika, e pa mula akana o peygamberi. Koji ka zamenin elle? Akana o medincija. Akate, ki peygambereski džamija već akate kedena pe o ashabija, kedena pe akate tano Hazreti Omeri, akate tano Hazreti Ebu Bekiri, akate tano Hazreti Aliya, bešena e peygambereski cenazaya hem ackerene narodo. Akate isi priliftaro narodo. Ama je grupa da odvojin jape, odote kedin jape, sar amende canena koje kjavertan kedime i kerena lafi. Ama nasine akava namerno kedibe te keren lafi, ne goli laftan taro peygambereskoro meribe kerin dor lafi, avena cikodova akana kojka vodinel i Medina. O medincija maškar peste. Akate isi je problem jakana. O medincija da, makirala pa šunen, znate namensije medincija,
amen avayatari Medina, amen bidikaya ili pa amen mislinaja, paromerive e pejgambere skoro, zaslužnila jek Medinco te olamaro lideri. I Medina te vodinel jek Medinco, znači tari Medina. Hocam, Ja. hocam, samo moment, kako komentara nešto i mora kao te rešina harijektik no problemi. Izvini, a čo kaj susja, afiker magi. Agar mora ka te vakerav deka važno je tano te šuna suske po prvo puti akava romane buđene prvo puti a sapko nešto šune na taro uopšte taro hođe i meri koja vakera prvo puti do boka trebola pali i keren tu men tumaro so tu men janena so tu men mislinena sajtano okej sabešela ali den šansa te šunen i a verda perspektiva i posle dva sekojek individualno trovate mislim peske hem te dikel kozum ja kava šajte ovol hem kozum našti a kaleske nisu problemi na daleske ka zamolina vsa je pralen pomare komentarencar te vodine računi znači te šajte dlpejek šukar znakja maškara mende poštovanje to volamen i te šuna dik na ne džabe vakrilape kolotmen šarsari pa znači te šunen po prvo puti javno nešto so na šungen ili redko šungena taro hođalajra daleske trebalo stvarno толкова събари Хари Прайляне, ме ви замолявам секас поединъчно, а калески те воднул рачуни Хари. Ove se ste. Izvini, hođam. Daleske made but vrednost. Ja, sa sobie kerava lafine, kači ti nentaro. Buti važno, kerav tuke, a kvetano nešto but važno. But važno. Počminaja amente objasnina, a jarva kerdo okoreno je probleme skoro. Okoreno je probleme skoro. Ani akavana ne lindo tari sredina, nego amen počminaja kovor šaj okoreno te razjasnina, no doriga te volamenge razjasnime ne kovor bukja. Omedincija, znači kedingepe maškar peste, i od ova nenamerno od ova slučajno a jarva kerdo, slučajno kedingepe kod ova tan Beni Said, i od te maškar peste laf taro meri be pegambere skoro pravindor, sarmulo pegamberi, sarnakleo pegamberi i počminge i tematika koliko vol vodiči Medinakora. I agar kerindor lafi, ola jakvaj normaliteti, i korkori, akvaj manušikano normaliteti te vakeren, i vakerena šunen, amen, zaten ki Medinasijem, i amenge jek vodiči, jek lideri, kova ka rešinala maro problemja ili ka vodineli Medina, potrebno je amenge Medinco to avol i maškar peste, agar maškar peste birine na peske jeke manuše, jektaro najpure medincija birine na peske, leskora naftano Sa'd ibn Ubade. Birine na Sa'd ibn Ubade, i vakerena tusar jek najpuro maškar amende ki Medina, tut ličinala to akava liderstvo, tuda džaneja o problemja Medina kere, amen bi pretpostavinaja ili pa amen bi čivaja tutove lideri amenki. Dodeka akava o medincija maškar peste kere na lafi, je klendar akaja tematika šunela prastandor 500 metri zateni džamija je pejgambereskeri, prastandor ke pejgambereskeri džamija, kaj su araklevolo Hazreti Omeri, Hazreti Ebu Bekiri, Hazreti Alija, sao masovno manuša Arapija so šungesoske nakle i dunjaja o pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, prastala džikodova kan, džikodova tan, džala džiko omereskoro kan, šepotinela i vakirala o medincija maškar peste kedingepe birinena halifa, birinena lideri koji ka vodinel i Medina. Akabao Hazreti Omer šunja, İran'la pe Hazreti Ebu Bekireske vakerna ušti vakerla teca o Beni Sa'ide. Ušti vakerla teca. O Ebu Bekir'da, Hazreti Ebu Bekir'da nađana nasıl situacija. O manuš zaten opterećimo pejgambereskere cenaza peygambereskere meribnaya nađanila ama štom o Hazreti Omer imana katar vazdelaman teganija akaja situacija tani ozbiljno ovda uštilo barabar Hazreti Omereja hem oduđene džana ko medincija ko tan Beni Said 500 metri od odalečimi tari pejgambereskiri džamija džana odote em šunena i
o lafi, em shunena lengeri, em edincengeri ideja taro liderstvo ili pa taro halifetluko. Shunela o Hazreti Ebu Bekir, shunela o Hazreti Omer'da. Soske birinena Esad ibn Ubade. Te ovo vodiči. Tamam. O Ebu Bekir akate itirazi kontra akale star nađala. Nego li o uštela i vakerla aja. Ama kad je interesantno nešto, akva kolila akva pišinela, o govor e Hazreti Ebu Bekire skoro ket biringe ko baš o birive halifeti. O govor le skoro ko kitab, ja ga pišinela, celovkupno le skoro govor. Ov šungja i medincon, vakela mea kale star itirazi na kerava, na tumen na negirinava ili pa na replika nadava, nego li šunen harica mo govor. I ajar vakela. O medincija, mire mangle medincija. O govora gati mange pišimo. O Mekkelije, soske ovi mekancu, o Mekkelije, amenge civdipe ki Mekka nadinge. Amen tari Mekka o Mekkeliye barkinge. Amen alem dayandingem ko tumare udara, tumenda pravgen tumare udara, pravgen tumare kalbiya, amenge. Prifatingen amen ili palilen amen sar tumare prala ili pa sar tumare familie. Amen ki Mekka parno dive nadiklen. Amen parno dive ki Medina diklen. Agar da proložina je Hazreti Ebu Bekire skoro kerive lafi. Vakirindor, tumen o medincija biçalgen tumare çaven ko Bedr. Tumen o medincija biçalgen tumare çaven ko Uhud. Te borinen pe e islameske. Te borinen pe e peygambereske, te borinen pe başı amenge. Amenda, maşkar amende hem tumende razlika nakergen. Tumenda, maşkar tumende hem amende razlika nakergen. I amen siem tumendar bud zadovoljno. I od ovaso tumen avdije angen da trebala to ovol lideri ili pa trebala to ovol vodiči tari Medina i bud sasto i bud išukar, ama šunen man, ki Mekka isi mekanska narodo ili pa mekanska plemija kova ne veta neko islami. Ili pa i Mekka isila agar panda yek autoriteti maškar ko mekanska liderija. Ili pa i Mekka isila savke muslimanja kova prifatinge o islami ama slabo ko imanita. Teologijek medinco vodiči, a kavatano mislibe e Hazreti Ebu Bekire skoro. Le skoro govor. Vakirindor, teolo vodiči tari medinco teolo o Mekkelije so prifatinge o islami, o Mekkelije kolatane slaba ko imani, ola šaj palem tiranel pe počekorit palal, palem te proložinen ko širko, palem te proložinen pire purane, agar vakirdo džahilsko ili pa idolopoklonsko paćaive. Odoleske da mesar Hazreti Ebu Bekir, mesar Ebu Bekiri vakerava panda yek periodi kakava agar vakerdo periodi te birina ili pa tečiva yek vodiči mekanco kova kašaj o islami te stabilizirin kerel palo odova medincija šajtala. Ama kakava periodi mirodikibe o Hazreti Ebu Bekire skoro dikibe vakela. Mirodikibe te ovol yek mekanco vodiči. O medincija beşle maškar peste odote, kerge lafi, maškar peste, kerge lafi, iva kerge odikibe leskorotano šukan. I kod ova momenti uštela o Hazreti Omer, iva kerala, na, uštela o Ebu Bekir, eke džimande ko desno stranatano o Hazreti Omer, ake me čivava e Hazreti Omere, ofte ovol vodiči, lideri, ofte ovol predsjedatelji, amenge ki ko islam. Čutinge sarine. O Hazreti
Omer ushtilloi vakerja, leskoro da keri belafi si penxerut në kolila, ovda ushtilloi vakerja. Ja Ebu Bekir vakerla. Me angal tute nashite te iklovaf. Tus janë jek taro anglune kolla prifatinge o islam. Tus janë jek kovasjan sine najpashe e pejgambere. Tus janë jek kovasjan sine amal e pejgambereske. Tus janë jek kova janglan ko najpare situacije e pejgamberes, divesa e pejgambereskere, tus janë sine e pejgamberea. Tus janë odova koji zamenin janë le konamazi e pejgambere. Tus janë jek taro najpure mashkaramende me mange na ličinela liderstvo, ama o liderstvo tut ličinela. Omedincija panda pozadovolna, kodova momenti odote olada zadovolno, akale karareja, akale odlukaja olada zadovolna, ivakerna nekovo o Hazreti Ebu Bekiri. Agar da adate sui kedimo je grupa sui kedimi ko odova tan Beni Saide, odote ola kerena bijati e Hazreti Ebu Bekireske. Ama isi dujto grupa. Kaj su mulo pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Kaj su ileskeri cenaza. Kova panda nane vazdimi, kova panda nane nanjardi, kova panda nane agar vakerdo parumi cenaza pejgambereske. Akatea çovola Hazreti Aliya, to jest i nuža porodica e pejgambereskiri kova bavinela pe, bašo nanjari be pejgambereskoro, bašo znači terešineno problemija e pejgambereskere. Normalno akati Hazreti Fatima da, leskeri čaj da kate, znači, tarjakaja situacija i potrefimi. I ko od ova momenti ke džala o haberi e Hazreti Alijaske, to jest e Abbaseske rečavenge, to jest baš i nuža porodice pejgambereskeri, ke džala o haberi da ola okotar već halifa odredinge ili pa lideri biringe, akalenge alo paro. I si poviše to situacije, socijalno lenge paro. A ti si poviše perspektive, socijalno lenge paro. I ako manušive te avă lenge paro. Meda te ovava savko nešto, meda biva kerava, na primjer, modat nakle i dunjaja, jagana mete babilaman mire dadeskere cenazaja, a okotate birinen yaver koji ka vodinali. Normalno mange da kavo paro. Yani akalenge acıkere pando peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pando peygamberi nane nanyardo pando peygamberi nane parumo tumen doboromli sigergen ye halifate te birinen doboromli agar vakerdo sartari ke tablola yekyak ke nashakkerea o mali o barmali pe ili paket ke tablola jak slavila tuke ki godi odmah te cidene samo vredno delo, ne? Te spasine o najglavno. Tumen da koja momenti amaro šero tablola tumen nagar da kergen gelin okotar halifa biringe. Yani prvo te parunaj pegambere, posem te veša sarine zajedničko, te rešinakava problemi taro halifetluko. Ama Hazreti Ebu Bekiri da isiga prava kade. Te mukel si nejakaja situacija, te gani omedincija maškar peste, a katar nasamo diken, kakava sinea savki bari problematika odma samo somerelo pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, iklile javer pejgamberija odma. Javer na liderija, nego li pejgamberija proglasin gepe. Hovavne pejgamberija, kova mangle palo pejgamberi te vodinen i Meka ili pa te ove liderija. I kakava momenti i normalno bud potrebno da odmah sigate to voljek vodiči, inače i fitna o fesati, kar razvinel pe doborom sigate, doborom kao volbaro, so našti nikad postem taraken o krajo ili po početok tarijaka fitna. I agarda kakava argumentinila o Hazreti Ebu Bekiri e Hazreti Alijaske, vakerindor soske amen na sine amen ko plani amen halifate birina. I čačena agar taro realno, taro objektivno pravco te diklan, kad ike soske na sinele nijeti, nego li akala soke dingepe, laftanale džiko halifate te birine. I akate,
Akala holanena maşkar peste. Holanena. Yani o Hazreti Ali, Hazreti Fatima i porodica i pejgambereski. Holanena Hazreti Ebu Bekiraske, Hazreti Omereske. Holanena soske biringe halifa ili pa soske biringe lideri bizo lengoro olate. Ola holange adova amenda normalno dikajale i o Hazreti Aliya Hazreti Ebu Bekir'e lafi odotar nakerala. Znači, doborom barile lengere problemija, sola maškar peste počinje više lafi matekeren. I Hazreti Fatima da isto lafi Hazreti Ebu Bekir'e nakerala. A me Hazreti Fatima koro agar holani be Ebu Bekir'e tano yaver nešto. Yaver nešto. Birinila pe halifa o Hazreti Ebu Bekir'i. Kod ova momenti kad birinila pe halifa o Hazreti Ebu Bekir'i i Hazreti Fatima rodila o nasledno pravo taro piro dat o pegamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Sad, na primjer, i Niva se ne misnao da te. Akan, džigova. Amendeki klasične istorije, ovak jedna je pegambere nasinele ništo i odoleske da je Hazreti Ebu Bekir'i nadinja ništo. Ako eki o problemi ko islam. Te amenge objasninge na savke istorije, normalno, emotivno i naete haljova nikate Hazreti Fatima i kačivala ki strana i nikad naete priznajina i pravtina. Na. O pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem dodeka sine dživdo agarisi. Prvo agarte. Te počmatari od ja niva su tu spomningalna. Vikinola pe fedek. Jaudijengeri niva. O Jahudije upotrebine na sinakaja. Nema, lengeri sine. Agar vakardo. I fabrika za proizvodstvo bašo hurme. I Medina, celokupno Medina, opstaninela sinetari odeja bahča hurmangeri. Znači, sinela doborom baro vrednost. O pejgamberi odeja niva kerelala sobstveno. Ket kerena akava ayeten sartano, akava istorijsko tano. O Jahudije ket maškar, o Jahudije ket kerena sine dogovor mušrikonsar teşay peygambereti kalentari Medina peygamberes kavola ayeti saodol ola maškar peste akava so kerena teşay o peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tikalen lentari Medina. Jalo peygamberi ikalela lentari Medina hem o i bahça hurmensar o fedek kerelale sobstveno. Kana peygamberi na ne çorolo? Mukena kalam. Suratul Enfal. Ici suratul Enfal, šaj odmah te prave tuda. Suratul Enfal, sarandu jekto ajte, osmo sura, sarandu jekto ajte. Dik so dobinelo pejgamberi. Dali pejgamberi, dali, akva mangavate te vakraftu menge, dali o pejgamberi sine čorolo. Sorodela te i čorolo pejgamberi, sorodela i Fatima odote, na o pejgamberi na sine čorolo. I Fatima sinela. Suratul Enfal, Oftoto sura, sarandu jekto ajeti. Tamam. Šajte čitina? Ja. Va'lemu ennema ganimtum min şeyin fe enne lillahi hamsehu ve lirrasul. Ko prevod? Ha. Šima, akataro o prevoda si nema, aketano? Neka čitina, ne je problem, istorij. Šima. Hemcanena soske taro borbe so zapleningen obarvalipe jek petina pripadinela pejgambereske. Amen ne girire na kavajeti. Jek petina taro sao borbe slovena obarvalipe so osvojinela pe. Oplenija so osvojinena pe. Akatetano Bedar, akatetano Uhud, akatetano Hendek, akatetano Ohajber. Jek taro najbarvalo barvalipe dobinena. Jek petina taro dva barvalipe ovola sobstvenost pejgambereske. Koleskoro privatno dživdipe. Praven tumareka naim šunen. Koleskoro privatno dživdipe džala. Na ne pejgambere samo jek bastoni, na ne pejgambere salde jek
Agar Rogoja, Sukyaki Rogoja, nane peygamberi yek soba deşuduye romyen sarki yek soba. Peygamberi deşuduy soba isiyle, palas. Celo camia leskeri tani, Medina leskeri. Palanen, akava ayeten sarki rava. Suretul Duha, tu siansine çoro amen tut kergem tu barvalot ove. Suretul Duha akava vakirala ya. Nane çorolo peygamberi. Hazreti Fatima doboronni načinga i godila kjer je bastoneski od te teđal te akušao pe Hazreti Ebu Bekire. Na, nego kje geloko Hazreti Ebu Bekiri, akava mona realno te dika. Nagar te cida akava okova, aka je istorija pišinja agaraka. Halalen i Hazreti Fatima potpuno lakere pravoja, sar čaj, sar je čaj, džala emrodela piro hako soperela. Sar nekoj mange to agana Sergiu celo miro barvali pe soi sima ki Germania, trebalo nekoj tari džamija od to predsedatelji tari džamije i treba kerel i mere skoro barvali pe nadaja, trebalo ni čaj te rodilo barvali pe akala i džamija te nadalo. Na funkcionira. A Katar perdo ajetija o nasledno pravo deninen nepravedno. Tačno. Perdo ajetija. Suretu Ali Imran tačno. Ja. Hazreti Fatima kerala, ja Ebu Bekir. I niva. Celo Medina koro barvali pe jodote. I niva. Jek petina taro svako borba. Janina likopor borbe sine. Jek petina sobstveno pegamberi. Ama jeke hadiseja interesantno ki celo istorija islameskiri, jeke hadiseja pandena amaromun. Jeke hadiseja pandena amaromun. So hadisi o pejgamberija kedmerena na nasledine na pe. Ake. Akale hadiseja palmomun. Znači, nasljedstvo nane, prema kohadijska nauke... Prema o hadisi, nasljedstvo nane, iva kerena o pejgamberija na nasledine na pe. Hem, tuke, ja Fatime, tuke nasledine la ništo. Iakate rumingjola olengoro agar vakerdo odnos, manušikano odnos. Rumingjola, lafi na kerena. Problem je. Agana Fatima koro te diklem tari Hazreti Fatima kiri perspektiva isila me davala pravo. Apsolutno. Znači sila pravo te rodil po pedade skoro barvalipe. Ama aj kala kana te ispitina harice Hazreti Ebu Bekireskir situacija soskena dela. Hajde te preispitina. Akava ketkeraja me lampina trebala samo je strana Hazreti Fatima, na, kana ga dika je Hazreti Ebu Bekir. Manuš. Samo početak. Ebu Bekir. Nadela. Objektivno ga dika. Amen sijem objektivci. Amen nijaka je stran, neko je stran. Znači da je. Hazreti Ebu Bekir je nadela. Soske nadela, isile, leskere, agar vakerdo, argumentija soske nadela. Vakerla amen, pegambere skoro barvali pe laja, hem ki državno islamsko kasa čivaja. Odole državno islamsko kasaja ka financirina celokupno islamsko država. Da li pravilno diken, Hazreti Ebu Bekirja kate na kerela sobstveno, nalela le skoro barvali pe mo Hazreti Ebu Bekiri telele, nalelo barvali pe na delale Hazreti Omereske, nalelo barvali pe na delale pečijake Hazreti Aishake. Te diklem ko nasledno pravo i si je Hazreti Aisha da pravo. Soskeleski romni tani, pegambereski romni. Kodoja niva i sila pravo čijada. To jest, Hazreti Ebu Bekireske rečija, Hazreti Aisha da i sila pravo odolatar. Ama i Hazreti Aisha, što mu Ebu Bekiri vakerja ayar, amen cidaj, amen palal, amen na nasledinaja, nekaču obarvali pjakate. Ki držan. Hazreti Ebu Bekiri nasinele lošno nijeti. Akana kavat mangavat vakera. Hazreti Ebu Bekiri nasinele lošno nijeti. Yani manušikano reagirinja, i agar mislinja soske pošukari islameske kovolakava, tu men napučava tu men dali pravedno reagirinja kate na džanava, dava
Ja veri, ja? Da li pravedno reagiringa? Ov manushikano, yani manushikano reagiringa. San kod ovo momenti činja leskiri godi, agar reagiringa. Prema che situația? Prema ali situacija. Ama veruinen man, akale niva koro problemi, akale niva koro problemi, ofede, akale niva koro problemi na završinala kate. Akale niva koro problemi produžinala pe ko Hazreti Omeri, akale niva koro problemi produžinala pe Hazreti Osmani, Jektaro причине со скио Hazreti Osmani джала шехидита но истои нива. Кој калели нива? Правале нива кова производство на хурми, обстанинела целокупно Медина. Значи цело Медина економско ситуација обстанинела до тар. На краја лапитар јек нива сопченке јек сезона гели. А краја нива генерацијен проблеми херга. Hazreti Fatima isila li pravo? Isila potpuno pravo? Te puštenma? Man sarjek hođa, sarjek doborom isu ispitingum i istorija kate, haleli lakoro hako, haleka vakera, bizote darab, hale lakoro hako, nadingeo hako. Hazreti Ebu Bekir te puštenma, da li pravilno postupinja? Postupinja prema leskere manušikane pravilija, znači prema leskoru manušikanu, na mislinja ništo lošno, nego salde pozitivno mislinja, so ske ovda nakerja i niva ili pa obarvali pe pegambere skoro nalila, ske nakerala pe lafi samo tari niva, tari jek petina, tari svako borba, to je barom barvali pe sebi. A kate trebala jek putja mare romate te haliovenda o pegamberi na sinečorolo, na kerge pe lafi taro bastoni, na kerga pe lafi taro na janava sosta. Amen. Ki halyamari godi bastoneske akushlepe. Kaşteske akushlepe. Halyamari godi akalestar. Na kati isine yek puti halovena kavaya, yek puti haloven do pegamberi sine barvalo. Iakana akušenape nakerena lafi maškar peste. Točno, potpuno pravo, manušikano. Hazreti Fatima, manušikani instinkt. Hazreti Ebu Bekiri, manušikano instinkt. Na ne melekija. Na ne melekija. Svojstvi, apsolutno. Na kerena lafi. Gotovo. Odnos, jerumi me. Hazreti Alija na kerala lafi. Ama ti spitingemi situacija Hazreti Alija, normalno ovda i je gdelo taroakava. Te dubingei Hazreti Fatima i niva, te dubinel sine, Hazreti Ali automatski ko sine, ko ekonomsko situacija, ili pa te dubinel sine je delo Hazreti Ali automatski ko sine, harica leskeri ekonomsko situacija, ki pošuka, ko pošukar stanje. So skjamen džana je da ov sine čorolo. Aka te sa o istorije, sa su ispitingum lengeri istorija, čače sine Hazreti Alija. Čorolo, čak i sideno rasprave pejgamberija, baš ole skoro čorolipe. So skje Hazreti Hasan em Hüseyin'e nanenen so teha. O peygamberi cala te ingelellenge. Tehan. Hazreti Ali, Hazreti Fatima biçalela lataro peygamberi terodel agar vakirdo amenskja mari čipsova keraja robinke, janina akala sluginke terodel taro. Soske ange e islameske sluginke. Šunge akava Hazreti Ali radiyallahu anh. Darik. Mate čalori, ha? Mađe. Okej. Što mu? Neyse ama akıya situacija kolsine korisno je Hazreti Alijaske da kolsine. Korisno. Dodoleske da ovda braninela perovnjakeri strana. Soske mang i normalno i te braninel perovnjakeri strana. Soske i romnite na kerala lafi jekeja, automatski amen da naštite kera lafi. Odole manušen car više. Znači, taro respekti e Hazreti Fatimake o Hazreti Alija na kerala lafi. Hazreti Ebu Bekir'e. Ciket na kerala lafi Hazreti Ebu Bekir'e caneli sevgili. Dodeka merela i Fatima. Hazreti Fatima. Ket merela i Hazreti Fatima, o Hazreti Alija, kerala lafi Hazreti Ebu Bekir'e. Počminal. To jest obijati delaleske. A kava isima pučive. Palo šov basek merela i Hazreti Fatima. Nakela i dunja je Hazreti Fatima. O Hazreti Ali kerala bijati Ebu Bekireski. Kerala li bijati o Hazreti Alija? Kerala. Gotovo.
Nakate nikoj itirazi na shtite kera. Ako nikoj na shtite ne girinal. Sila e alimi, na ne misavi sila, na ne misavi prisila. Olama shkar peste penjargepe, olama shkar peste shukar nakle. Paçank duri doborom shukar sosine baro sovetniko e Hazreti Ebu Bekir eski. Hazreti Ebu Bekir duj bersh halifa, duj bersh vodinela i o halifitluko ki Medina. Ama kod da duj bersh problemi. Prvo problemi soji e Kur'an skoro kedibe o mushafi te kedelpe, yani koje kitabi, o duj do problemi hadiska nauka. O hadisija te kedembe. Dikel, problemija, hovalne hadisija na dženavaso, problemi ikljoga. Ušte namaška, pestiva kerna te kedao hadisija, inače, samo vakerno pegamberi vakerja, pegamberi vakerja, iako pegamberi na vakerja, ama sekoj e pegambere levale kole skoro muj, i vakerna ov vakerja. Znači, sekoj piri buti za te ovo harica pošukat, sekoj potrebinala si ne pegambere, sara amena avdijeda, Amen. Nije ka etina citirinaja, ma vakeraja o Kur'ani vakerja. Kad vakerava kosava eti o Kur'ani vakerja, pa o Kur'ani vakerja. Na, ma vaker o Kur'ani vakerja. Vaker me vakerju. Halinen ma. Ama zato, iftira e Kur'aneske čivaja. Zato ovo menge pošukar šundo maškar ko džemati, pošukar bikimo maškar ko džemati, ko kana e džemateske to pošukar bikimo, morate vakera ja o pegamberi vakerja, ja o Allah vakerja. Ama ako tano mire lafija, pralalen pazinen, seka star neka star sošunena argumenti, ili ka vakeralo hadisi i adresa kotar sošunela, em ka vakeralo kaja raklevala, ili pa te vakerja ame o Kurani vakerala, pučen le kaj kosavo ajeti, ili pa kosavo hadisi raklevala od vas o vakerja. Soske kodova vakti peygambereske ko peygamberes Kur'an'a var hovavenas. Keden hadisya, keden Hazreti Ebu Bekir'i razmislim ya kalestar, razmislim ya tekedelli hadisya, tekedelli hadisya, tekedelli o hadisya. Hayde vakerla, što misli jek problemi, keden o hadisya? Jek masek mislinala o Hazreti Ebu Bekir'i. Keden o hadisya, kedin o hadisya, Kobor hadisiye cennet ali, panşel hadisiya, 500 hadis. Anne Hazreti Ebu Bekir, eski vakirla akeden o hadisi. Peygamber eski. O Hazreti Ebu Bekir'i mislim ya, yek masek mislim ya. Tev, ti kalel, mati kalel. Ama but, akate but pravedno reagirin ya. O Kur'an'ina ne kedimo. O Kur'ani pandana dobinga forma sara avdisutno Kur'ani kitabi. Te ameni kalaya o hadisija, pišingemle sarje kitabi. Em sarje zbirka. Tegani Hazreti Ebu Bekir skerelafija mena kerava paralelno dini ili paralelno kitabi e Kur'aneske. Tegalil sino hadisija tegani paralelno je kitabi ki klol sine naprotiv nego li paralelno e Kur'ane halilan lakava sedju. Văzut că la me concurenția e Kur'aneske na kerava. Hadisija na pishina. Tarela izbirka. Hazreti Ebu Bekir'i tarela izbirka. Hadiska zbirka. To skiva kerala kakera problemi e Kur'ane. Uma nu shaka meshine no ayeti e hadisensar. Kana jana dali akva hadisi tano dali akva ayeti tano. Verunen ma jangla pa akva kerga. Ama i hadiska nauka, o hadisija napišnjena pe kosao štar halife. Kosao štar halife, o hadisija napišnjena pe. Niko Hazreti Ebu Bekiri, niko Omeri, isto komeri problem je si hadisensar. Keden o hadisija? O Hazreti Omer vakirala te miro angluno, te o peygamberija savko nešto nakerga. Te o Hazreti Ebu Bekirija savko nešto nakerga, meda savko nešto nakera. Ama vakirala tamam kedem dedika, kedena canina li kobor hadisija sevgi. Panšel hadisija. Isto, panša. Isto hadisija, 500 hadisija. Niko Hazreti Osmanina kedena pe hadisija. Nema hadiska nauka. Sevgil, nema hadiska nauka. Niko Osmani, niko Hazreti Alijana ne hadiska nauka. A vrlo moje, a kad te već počnena o proizvodstvo taro najbare hovavne hadisija, koje me vije,
производство за ховавне хадисија. Меа јарва керава. Код ова време добором популарна улео хадисија, кој ковол мухадиси, валлај хава туке со вола хавако историја пишнала. Значи, мухадиси си не јектаро најбаре улема, учењакоја. И хадиси кој пренесинела, или па хадиси кој кедела, или па хадиси кој пишинела, сар авдие попстар, сој пенџарутно, не, звезда, сој пенџарутно, адала мухадиси, адла хадисчарија, код ова време, најпенџарутне, емлен синелем најхарица по тријанда ромња. Не кажи ти нен. Некојаш вакера ма праверно му, ја? Ама попстар сине. После 150 години кедена пео хадисија, после 100 години, 150 години пало пегамбере скоро мериве, как еден пе хадисија. Кобор хадисија Сергио? 1.500.000. Таро панчел, после 150 години, 1.500.000 хадиси. Валлахи те ново синакава Бухарија, амен сока кера синакана со 1.500.000 хадиси. Наджанава. Кај коло синама рохани. О Бухарија, перагјален на 6.000, таро 6.000 на 4.000, таро 4.000, пишинјалески избирка со 2.000 и некобор хадисија. Шукюр, о Бухарија со керга. Иначе со 1.500.000 хадисија, канака парава синама рошеро. Таро патлиџања иси хадиси. Таро патлиџања да хадисија иси. Ама не се акава проблеми решинала Хазрети Ебу Бекир, тирана аменки ко Хазрети Ебу Бекирескири ситуација. Накедело хадисија. Тарела и хадиска збирка и нема хадиси. Дојбер читинела Хазрети Ебу Бекир. Hem Angleder temerel колескоро Ангуно колескоро последна дивесатаро мерибе пученале каскамуке халифа палитуте макерла кединге пакана макерла матовола мену исто проблеми со сине туја барем туа хана англедер те мере вакера менге теновола мен проблеми акалестар оно дорега проблеми теновола мен акалестар о Хазрети Ебу Бекир вакерга на мена вакерава никас. Аман вакерава, па то чаво акате. Те чавечи. Дикен, значи, код во момент вакералеске, вакерена леске, чифте чаве. На, вакерава. Јо, о Хазрети Ебу Бекир вакерала, на. Кој ислами салтанати на не. На не, нашти пало миромери, бе мочаво теаво. Те мочаво заслужиња од ова бојрум. Ама те мочаво на заслужиња нашти акам. На не саро Муавија скоро акана одредибе. Него ли Хазрети Ебу Бекире скоро одредибе таро вакерла со согласност машкартумен дека кеден тумен, ка согласинен тумен, јани тегани кас мистине на агјар качиле. Ама барем вакера менге кас ту предпоставине, кас би препоручине аменги. Хазрети Ебу Бекири, сар свако пути, затене овко прво вакери бе вакерге е Хазрети Омере, значи прво халифато ол Хазрети Омер, пале макате вакерла, те заслужиња акова халифет луко, ка заслужино салде о Хазрети Омери. Соске офтано праведно акалестар. Агјарда, о асхабија машкар песте со согласност, а не на е Хазрети Омере, ко агар вакердо ко халифетлуко ко лидерство овда деш берш водинела о халифетлуко панда ек пучибе и симагате кога требала амари годите решинел мо пучибе тано дали о Хазрети Алија керела бијати е Хазрети Омереске одговори јасно керела Муна акаша проблемија исилјагате нане автоматски керела леске бијати о Хазрети Омери овала деш берш халифа мударене Хазрети Омере тари ек случка баши ек
Башилескери праведност е булу лес Кур'ana agar da çurikaya otrovno çurikaya palaldan posavenale mudarena to jest şehiti kerena Hazreti agar vakerdo Hazreti Omer'e. Ama odmah namerala neko bordive civdinela o isto pučena Hazreti Omer'e. Palo tire merive kaskamuki. Vakera menge matovol problem. Koji kol palo tire Omer'e? Hazreti Omer vakerga me teo Hazreti Ebu Bekir yakava nakerga me da safko naker. To čavo na ne močavo. Močavo halifa naštitovo. Diken odote da pravedno. To čavo močavo halifa naštitovo. Halifetluko zaslužinela pe. Ti hakko kalentumaro hakko. Tena ne hakko? Nane. İso vakerla yekideya kadar. Benim yekideya vakerla de. Ovda yekideya de. Vakerla Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem koleskoro hadisi spomni ga ašere i mubeşire. Deş ashabja kova kovenko cenneti. Ašere i mubeşire. Deş ashabja kove i vakerla te zaslužinila nekoj o halifetluko, o liderstvo, tega ni bi zaslužinena yektaro akala ashabya. Soske lenge o peygamberi agar vakerdo o peygamberi lenge garantiringa o cenneti. Koji tanıyordula? Znači, džudova vreme štarmule šov açile. O šov koji tane ašili mu beşire? Hazreti Osmani, Hazreti Aliya, Abdurrahman ibn Af, Sa'd ibn Vekas, Talha and Zubeyr. Şov cene. Hazreti Omer vakirla pandena kale šov cenen kijek soba, hem kija da je soba maškarpeste, zajedničko maškarpeste nekanen je halifa. Soske akala šov cene šajti keren palodova i fitna. Akale šov cene maškarpeste ola neka anen peske. Yani o Hazreti Ali'ye da kana maškara kalen detano. Halove? Hazreti Omer vakirla pandena kale šov cenen kijek soba, hem kija da je soba maškarpeste, zajedničko maškarpeste, nekanen je. Kaço. Ha. Si nešto problem. Da, završimo. Akana. Maškar akala šov cene tano Hazreti Ali'ye. İyi kuştulova kirgi ama şov cene tane. Ola šov tule trin negani parno broj naštiva kirla mora to vul ne parno efta. O eftatova kirla neko vul močavo. Ki grupa. Močavo o eftato kadiken of popalodova kasovkava kerel, mislava of neko vul od vas oko odlučinal tule trin, znači te vol štar prema trin močavo. Ama vakirla močavo adaj močavo nasminela te agar vakirdo te glasinel pe ili sar vakirla pe. Ovto vol adaj za lideri. Našti, močavo našti. Akala šovđene isi, močavo salde te rešenel te isi niso problemi odate. Tamam, pandenalen trindive. Akale. Trindive, ama kakala šovđene isi yek šuži ideja, taro Abdurrahman ibn Af, isi šuži ideja. Ivakirla ja. Amen sijem šovđene, maškaramen de šovđene, te birinel pe predsedateli, koji ka vodinela kaja grupa, koji ka vodinela kava, akva sostano koji ka vodinel, ama od ova su ka birinel pe predsedateli, matovolle pravo na glasa, matovolle pravo za halifatovo. Sao šovđene nikoj na prijavi na labe. Soske na nevim korist. Soske, na mangenate, znači mangenate oven halife. Sao šovđene mangenate oven halife. Soske, Abdurrahman ibn Af, leskoro ideja tani od vas oko ovog predsedatelji koja kala šovđene matovole pravo na halifatovo. Znači, samo to vol ko akava momenti akate, te vodinelame. A čim našte ovo halifa leske neinteresno, znači najne koriste da reste. Ne, ama o Abdurrahman ibn Af vakirla jar, što me frtingima kaja ideja, što me vakirgima kaja ideja ki masa, tega ni mesijom predsedatelji, meka vodinama kava sostano, meka vodinama maškartumende koji ko halifetlogo, me halifa na netogo. A jarda,
Talha, Cidelape, Zubair, Cidelape, Seat ibn Vaqqas vakela, Mesiu puro, man. Agate, mameşinen man, açola koy, Hazreti Aliya, hem Hazreti Osmani. Duj favoritja. Koliko halifa je... Duj favoritja. Koliko vol halifa gana. Akale skoro potencijal ko glasi betano buti jako, Hazreti Aliya skoro, ama Hazreti Osmane skoro potencijal tano but po jako, ko narodu. Agana, o Abdurrahman ibn Auf, isile savkijek strategija kova kakirila kana je halifa, ama so soglasnost narodoja tari Avrijaldan. Znači, agar da ne te birinal ovleskiri godi sarkamangel, nego li o potencijal Avrijaldan kadigel, taro naroda. Duj konkurentija i klile, o narodo kaske bidena sine oglasija. O pučibe kana kaske bidena sine oglasija. A kvatano istorijsko diklo, agar doborom ispitimo, agar doborom čitimo, vallahi ki klasična istorija kava skoro sjaver nešto kadake. Ama posem kava kera i klasična istorija da, sar ulo. Ki klasična istorija, što male makate, mate bistra poškara kanate vakeram, ki klasična istorija o Abdurrahman ibn Auf pučela, Hazreti Aliya. Te ulan tu halifa, čiti ne nakvako kitab, javde, akva svako, jekđano. Te ulan halifa, tu, dali sarka sudine ili sarka kere buti ko islami, o Hazreti Aliya vakerja, inşallah Allah eskere kitabeya, he Kur'an'ya, eme peygamber eskere Allah fensar, znači peygamber eskere sünnete, inşallah, kad sine pučlo o Osmani, sar tuka vodine, islamija, sar kove lideri ko islami, tega ni ova kerja, meka ovav, znači od ova lafi, inšallah, ne upotrebim ja. Nego ova kerja, meka ovav, eme Kur'an'ya, heme sünnete i peygamber eskere. I baš je lafi od ova, inšallah, o Abdurrahman ibn Auf, diklasar nesigurnost ko Aliya vakerla, soske upotrebim je lafi, inšallah, a dva inšallah nesigurnost, i odoleske da dinja o halifetluko ko Osmani. Akvaki klasika jar pišinova. O lafi, inšallah, smetinja. Na. Neli o soglasnost kadikel, akva sine inteligentno manuš, akva sabi sine inteligentno, što mu ovo rodila, ko prvo početok rodila peske, ko odla šov džene, predsedatelji, koji ka vodinila kava sostano, i da vas ka vodinilo sostano, mate ovo konkurent, ili mate ovo, gerva kiredo, mate ovo kandidati baši halifa, inteligentno manuš. Jakova kana, kalela o avrutne, Avrialdana kana, o potencijal Avrialdane narodoskoro. Iako nakad je narodoskoro potencijal. Što nakad je narodoskoro potencijal? Kas mangela to halifa? Osmani? Hazreti Osmani ili Hazreti Aliya? Hazreti Osmani sine meko manuš. Barvalo manuš. Kele ludoga pazim. Barvalo manuš. Džanglja barvali paja butite kerel. Duj simptomi. Hazreti Aliya sine čorolo manuš. Hem agar vakerdo o tanko e borbengoro. Tanko e borbengoro. Znači, ki svako borba najharica i sine 10 žene, agar vakerdo miro dikive, 10 žene so lengere, šere čingja. Ki svako borba. A kod la borbe stavi sine arapengere borbe. Pazin, kad la borbe so kerja, em so čingja, o šere nekaskere, od la manuša lengere familije pokasno ule muslimanja. Halovea. I agana namazi kıldinena. O Hazreti Aliya iklovolla imami, o Hazreti Palo Hazreti Aliya kıldinela namaz yok. O imami Hazreti Aliya, of peşere mislinela, akava imami, medades koro, şero çinja vakerla. I koborto u muslimani ama palem adama isile. Dina şa. Şero çinja. Okova okotar dikela, ha? Okova vakerla, akava imami, ama me prale mudarja. Deken, znači ki Mekka, to jest
Teski Medina, cu Arabia, mașcar cu Arabia, nane, agar va kerdo, nane ki familia neka so Hazreti Ali na mudarga. Nanele yek asafko manushikano agar va kerdo kana mržnja tenu upotrebina, ama yek asafko oset upravo Hazreti Ali ya. Ako i muslimani, akade angelen imani. Kobor imani to vol mudargan medade ya. Haloveli akava. Akava kit akava problemi ka halova. Tegani amen o islami. Akla ne melek o akla imanuşa. Sevgili akla manuşa şahite greșine. Manušikane svojstve i ne Manušikane svojstve. Manušikane emocije. Interesant. Emocija. Mudargan me prale, skere čave, mudargan me dade, Halo. Dacă tu te mudargan mire dade, mire prale, skere čave, mire kako skere nađanava ka svojim. Sarme tu ke ka glasina. Znači, isi je, agar va kerdo nesimpatija da upravo ali. Znači, isile simpatizerije, baro brojtero simpatizerije isile, ama odotede isile ne same nesimpatizerije, zoske o manușo tanko e borbengo rosine, kajku volasine, šerečino lasine. Dovorim zoralo manuș sine. Vidite, jagana, te dikleame narodo skoro dikibe, te dikaja o kvote e Hazreti Osmaneskire pouče za razlika taro Hazreti Alija. Osmaneskire kvote i pobare. Ama isiakava da soski o kvote pobare Hazreti Osmaneskire. Isiakava. Hazreti Osmani barvalo manuș, meko manuș, nika sa problemi na nere. Kinijek borba, čitinen istorija, kinijek borba ne učestvuje Indija. Nigde ka ne učestvuje. Soskeva kerla meko manuš sine, leske borba nasledinala sine, ovda ku borbe i leisile potencijala kale star pobaro, hem agar kerdo barvalo manuš, ama dike sos učinila pe ko vakti omereskoro. Ko vakti omereskoro ki ko arapsko poluostrov, to jest ki Medina, o medinci ovena bud barvale. O medinția ovena bud barvale. Doborom barvale, isilem pare, ama naștie pare în sar ništo tekere. Soske širinela po islami, doborom širinela pe o plenija su dobinena. Ko doma vreme, ko Hazreti Omereskoro vreme, lela, o Hazreti Omer kuvela ki Persija, o Hazreti Omereskoro vreme kuvela ko Damaskus, ko Šam, znači Džalape. Celo Lengorov barvali pe avela ki Medina. Sau la plenija, sa avena ki Medina. Ki Medina doborom ovena barvale o ashabia. Doborom barvale, hagar va kerdo, je kromni, teuli kamni. Sarine plata dobinena. Znači, bizi buti plata dobinea. Kamni romni, dujema se kongeri, odolema se koske, odolema smeske plata dena. Nema. Lugie pare ima. Ama safke pare isile, gene save pare. O pare len dikena, o manușa o pare dikena, o pare le dikena. Naști ništo te je, soske omeri sine strogo. O dingjalen pare, ama na dingjalen luksus kolengoro dživdipe. Muka kava da su na dingjalen luksus kolengoro dživdipe, znači nikoj nas minela sine dvospratno ker da te gradina. Nema. O ashabi ova kena ajna mukilamen ki Medina, ka iklovatari Medina, ki Kufa, koga ka keramen ge palate, isiamen pare. Ka keramen ge pošužo životo, jek zabranat čige o Hazreti Omeri. O ashabi atari Medina nas minena te ikloven. Ka čovena kate, zabrana, lenge, linde o pasoši, agar va kerdo, chiamari narodnoći. Lindo pasoši, nema. Ti tuga te ostavi. Pari ima, nađanela je pare în sar să te keralo. Barvali pe. Asafki situația ali islameskeri zekati na sine kaskete delpe. Veruj el. Ama osvojibe Kisra, osvojimi ko Hazreti Omer. Epe, o persijska imperija rušimi. O persijsko barvali pe kuja. Ki Arabia. O pare tale дека ки џамија само те постинато ки џамија сине нели сарбура секој кој со треболе нели ски тел паре нели лел сине да ја бура. Odvaj ko Osmanlije, na, ko vakti je Omereskoro nasi, odvaj si neko Osmanlije. I agana soslučino lape,
Diken Osmani акатар силе побаро потенцијал, соски силе побаро потенцијал тоа. Барвало мануш, оакела кавато уло халифа кадела мен могуćност со керате градина, те кераменге повише плац, валлахи акаваја. Нека чити, значи акала историјата не аѓат на неетари страна има нескери чити ми, него ли мануши канодикло. Алија туло бетеритар Америково, строго, не? Ja, strogo, tačno. Акава туло кадела менге повише, ја јарда пробинена, дена о потенцијал добинала о Османи. Добинала Османи, готово. Пандек поти почиме. Дали о Хазрети Алија кергја итирази? Дали акате спротиставинга певали? Хазрети Алија, на. Дали ребе? Порез. Акцептиринга. Акцептиринга, готово. Иако некој веќе рела, лиля пелескоро хакко или наџанава со хаља пелескоро хакко. Ја исија калестерда историја. Например, исија савки историја кај со вакерена акава Абдуррахман ибн Аф синелеске во едно фамилија. Акава требала тежана, не? Иака на Катар дикловена исто различна лила и кај со вакерена фамилиарно диклане сар те чивеле Хазрети Осман. Без разлика, ме акате дика. Дали си не манипулација, наси не манипулација, авдие да коакала гласи басо си манипулири бе, си сартава керавко кандидатура си манипулација. Кога това време шајна сине, акате аме наштите мешинаме, ама вакерто кој добинела? Османи добинела. Готово. Ало вема. Ака на те пуштанма дали си не манипулација, дали наси не, ме акате шај, само те спекулирна према не са велила, не? Ама, амен со скесиеме објектиција и тоа со манипулација, со требала те ово, те акцептири наодава. Готово, ов добингја. Дешо дуј бершко ов халифа ов. Ама, кате и секава историја. Онајбаре фитне, онајбаре проблеми агар вакерду и кловена коакава периоди исламеско, коакала дешу дој верш. Скосмани шукар мануш сине, на не амен лафи. Сарта вакера. Кок халби сине шукари па сариненге кергја. Барвало сине. Емотивно мануш сине. Ама са сине, ама политичари на сине. Ако требала те признаина. Халјове, не се, политичар. Ага на Сарманге те уштавте вакерав, о Ахмети наџанела точко те возина. Ама точко наџанела. Лаџаво или те вакерав соске точко наџанела те возина? Не лажо, не знае. Па на што е това са... Ана, ко са синеле потенцијал, ама политичко потенцијал на синеле. Адама, ако морате признаина. Значи, Хазрети Алија шајковол сине пошукар тоа сине. Шај. Ако и само мари предпоставка, ама тоа сине на жена е соколо. Не? И шов лескоро халифетлуко одвоинела пеко дуј периодија. Значи шов англуне периодија, шов берша о прво периоди, шов берша ко последно лескоро периоди. Не, о најбаре проблемија и кловена колескере шов последна берша кодва од дуито периоди. Ја. Ама јекиси. Кога требала катете вакерале. Прво халифа овола од ке до пегамбери овола пегамбери, прво халифа таро емевие со кувола ко власт. Прво халифа. И ке довола халифа Ебу Суфијан и панда живдо. Ке уло о Хазрети Османи халифа. Короро те мисна веќе Ебу Суфијан. Короро, браво. Короро, кај пишна лагава повиест ислама. Аѓај, се ти не. Короро, ковола Ебу Суфијан и вакерла кој добинѓа сарине вакерге Осман. Пучла. И сили јабанџија кате.
Soskovna dikela, pučelarem. Isili yabancıya, nava kerge, nane niye kapı yabancıya, ya Ebu Sufyan. Akate tane sav Emeviye. Akana, aloko vasta o sultanluko ko Emeviye. Ponika ko tene ikhalena kvataro vasta. Otakana o Emeviye ko ven ko vodstvo. Ko vlast. Ko vlast. Monarhija kakjelop. Monarhija kakjelop akana. Muavija, isto akate kela yekbari uloga, oftano ko Damaskus, ko Šam, namestnik odade. Soske sine slabo političari Osmani, problemija ta problemija. Ki Medina. Problemija. Upravo problemi. Sa so čigale namestnikoja, sar ki Basra, sar ki Kufa, sar ko Šam, sek gde so bičalga namestnikija, sau namestnikija Emevije. Yani Emeviye, sau namestnikoja Emeviye. Nije taro Haşim yenane. Ama sar so čigale namestnikija Sevdu, koji od koji pobaro korupčari. Ki Basra, o narodo žali nenape. Ki Kufa, o narodo žali nenape. Ko Egipet, o narodo žali nenape. Ko Jemen, o narodo žali nenape. A kala vladarija su tuči i bičalena lilaja Hazreti Osmaneske. Ja Osman, akale namestnikon, akala guvenirija, akala gradonačelnikoja, akata rikalnel, akala hale amaro hako, akala na kerena buti, akala korupčarja. Koli, la sapiš la seka, skoro problemi. O narodo mangena temeninel pe. Reforma teme. Ja, temeninel je namestnikon, našti su ske akala guvenirija, ko su neki Basra, ko Jemen, ko Kufa, sa korupčarja. Emeviye da, akvada naraya girinala puro oftovardeş beş. Yani paşeko oftovardeş beş. Naraya girinala. Pučava je, leskoro najšukar sovetniko, so najšukar nakela sine džanijali koji sine, o Muavija tarošam. Ko lako kontake Muavija, eve kela narodo mangena meti ikljovav, mena šti više ka ikljovav. O Muavija eve kela po nikako te ikljove. Po nikako te iklove. To biringan tu halifa, jiko tiro meri be halifetluko kovolto. Soske ko koris leskoro kovolte te açolo Osman. Da, ama sos tučinala pe akate akana. O narodo biščale na lila, više naštite trpine na kale namestnikon. Kede na pe 2000 manuša ki Medina čana. Soj kam udarene Osmane. Ja că iklovo Osmani, taro halifetluko, ja, soske nađala više ako jakuti. 2000 manuša kak jedem pe, kađanko, ki Medina, baš ubistvo Osmani skoro. Osmani aka baš unala. Koji le skoro koji kašajte braninel Osmane? O Muavija. A Muavija isile najzorali, najspecializirimi vojska. Ket keraja vojska ke Muavija, tega ni ket kakirela fi vojska, kačiveki godi čačutni vojska. Soske čačutni vojska. Damaskus. Kerela pelavi taro Šam, taro vdusitni Sirija. Odote Rimljancija, odote Vizanticija, odote narodo prethodno, tradicionalno ili bagerva civilizirimo vojničko narodo isi. I celovkupno vojska i gradimi ki lengir ideologija. Verjujem. Kad kolo Muavija ki borba, to je bilo borba. Kole skoro vreme o Kipar trebala telelpe. O Kipar lenalo Cipar, avdosutno Cipar. Kole skoro vreme mistinala pe u Istanbul telelpe. Znači, to je bila vojska gradimi ili pa... Isto kerelape baš i o Brodija. Ja, ono te kerelape flota taro Brodija, ko povijes islama, ovrodelo pare. A kad ti si isto je kvitna baš odla flote taro Brode za te žalko Kipar. Kava isa istorija, kava na neobično lil, aga te čitinge mijek lili avdji klova jaka te tu mengete vakja. A kava i istorije ta istorije. Ali isile precizno
Vojska i rodila, o Hazreti Osman rodila помештаро Муавија и Муавија вакела мадара агаламе 40.000 туке вичала. 40.000 специјалистија. Кавал ки Медина те спасинен е Османе. Ама ко корист е Муавија скоро, ковол е Османе те мударен. На нетово ко корист ов те спасинеле Османе. То се ке те спасинје Османе, Османите му лутаро природна смрт, тега ни халифа манглен наманглен о Хазрети Алија, каво па собило некаво. Ов сом ангела нека керал нема шанси да биде. Хазрети Алија тука му е редот. Тука му е редот. Аганов джанглјакава, не? Ама керал амаро корисковол, соске. Пазим, Муавија сине воспитимо политичко бут шукар воспитимо. О емевие, водинге и Мекка. И емевие политичко воспитимо народо. Джангле економија, джангле политика, джангле са. Акава мануш, акава Муавија бариола кој Ебу Суфјане скоро кер, која сав кој е кер, коватане са политичарија или па са воспитиме политичко рухеја. Политичарија сајта на јас. Тој не бил, джангля. Одичи. Букен. Манте пушлелма, најшукар политика кој водинга, какава керавто менге о Муавија. Муавија. Лескири политика, ов мангля, нека читинен ко сау класична лила, кава пишно. Ов кед мангела си не те решинал проблеми, борбаја на решинала си не проблеми. Со диалог. Која в досутно време, о модерно свето требало те сикло леста. Добро. Со пенкало со вакерала пе. Нема борба со пенкало. Ови исто лела е демократија со пенкало. Да ширинела доста нели од Канада како арапско териториум тоа треба. Највише. И ова кела комиро корис, ковол е Османе те мударен. Те мударги Османе ме качивави ифтира, со скио Хазрети Алија мударга и ајарда несар. Сар било. Сар итовол ме качува манге. Или па ме постем кодова, ка пробинавтовав ме о халифа, не? А кваси неко 40.000 војска ка бичалил, а катара кала бишилјаде кединге петари Бастра, тари Куфа, таро Јемен, кединге пе бишилјаде мануша те джанте мударене Османе, тоа е оснате мударен, Османите дел отказ старо лескоро халифет луко. Османите дел си не отказ старо халифет луко, леске мудари бе на не, нани, јани ме и клова таро халифет. Ама кате и си конеса велила, кога да морате вакера, конеса велила пишнала да акала бишилјаде мануша, акала 2.000 мануша со сине кедиме, кеделален о Хазрети Алија, значи хинтагут или палуно агар вакердо палал и перда бешело Хазрети Алија, овчи кединге акален за те шајте мударене Османе. Асад коришто на постојна. Акава постојна. 2.000 мануша каджанки Медина те мударен, а и Медина е сила 20.000 мануша со кова джанена те маремпе. 20.000 војска е сила. Коркори Медина е сила. Агар вакердо со джанена пиштолијата и керенкова ста. Агар ме вакера. 20.000. Ама 2.000 мануша кавен, ленге демонстрација ка керенем ка побединен. Простави не. Ленге со 20.000 мануша. Каспроте, ани 20.000 мануша, ме вакера, те чунгарелне нова 2.000 ка уништинен. Ама и сија кава агар. Пасивно учество е Мединакоро, башо убиство е Османеске. Читине накова, бути интересантно. Пасивно учество, башо мударибе е Османескоро. А велеемо Османите мударен, сарине цидинге пеки страна, аке Османи мударен. Те тумен цидинген тумен ки страна, ем на мешинена тумен созначено, а ме да сум учесников башо јаклабо. Апсолутно. Агар, ама сега мангапте мударавле кај каджавко керле скоро кабешав, 20.000 мануша кабешен, 2.000 манушен, караш чистинел на нисаве проблеме. Агар? Агар, апсолутно. А сав којек, агар вакера, хаваја, а сав којек амбиенти појавинела пеки Медина, со коркори о мединција да више нанелен симпатија управа Османи. Те испитинени Хазрети Аиша да е Османија лафи на керала во време. И Хазрети Аиша нема контакт.
Yani добром. Je više nanelem Шукар alışveriş. односи најде. Nanele. Znači, pasivno učestvuje Medinakoro, bašo ubistvo Osmaneskoro, oladava kerge ja, ama čutibnaja, a jarmeva kerava. Oladava kerge mudarene Osmane, ama čutibnaja. Само Хари, hođam, izvini. Ja. Акавајтано дерси, ко дерси на штите пучав ме хоđа. Акава значинала баши са управља со пишинена пуч Севју или за брата Орхан Пунушковиќ, екстра за тебе. Ова е дерс, а ми знамо исламско да кад се држи дерс или кад се говори дерс, не сме да се то са неким питањама, значи поквари или заустави. Тако да ова е дерс. Молим вас, чујте. Извини, хоđam. Аја кана. Акате и клювала о прво проблеми. Башо халифетлуко Османескоро, Хазрети Алија скоро. Кова о Алија пало Османи требала теава. O narodu akate odvojnila pe sevgi. Ši'atul Osman i prvo put akate spomenuo. Ši'atul Ali. Šija džanena li su označila ko prevod? Sledbenikija Osmaneskere, hem sledbenikija Hazreti Alijaskere. Šija, sledbeniko. Окова кој поддржинала Османе, хем окова кој поддржинала Хазрети Алија. Прво пут ја кате постојнела одвојибе. Ама шунакава интересантно. Шија, код ова време о Шијатул Али, одласо слединге Алија, о Шијатул Осман, околасо слединге Османе, машкар песте синелем исто идеологија. Исто пакејбе. Isto Kur'ani, isto namazi, sa isto. Samo so razlika kolengere politička pravcija. Političkoj ideologija. Me podržinava Osmane, okva podržinava Alija. Ama ket kildinela pe namazi, kildinela pe isto ezanija. Ket kildinela pe namazi, kildinela pe isto Fatihaja. Ket kildinela pe namazi, kildinela pe isto Rukuja isto sećdaja. Halilanma li su mangavata? Razlika ne. Razlika nema. Moli nama tu men. Haloven jek put jakate. O šije na ne akatar. Akate. O šije značinila Šijatul Ali, značinila osledbenik ja Alijanske, ama ko isto veroispoved, ko isto imani, ko isto prakse islamski, sare Šijatul Osman. Ама Шија со ова керена око Курани Азимушани спомнела пе Олафи Шија, апсолутно спомнела пе Курани Шија. Шија значила следбеникија. Олафи Шија ко бутаната ко Курани спомнела пе. Што значила следбенико. Моко Шија Олафи Ханифа ко Курани спомнела пе. Канате спомнела пе ко Суратул Бекаре Олафи Ханифа. Соту штаб ме те вакера. Еке амароме сепи спомнела пе ко Курани ли те вакера. Ханифа значила чисто. Halilanma li sevgi? Apsolutno. Ne, ko Kur'an spomnila pe Šafi. Allah je skoro anaftama. Sotova kiram, o mesepi, šafijsko mesepi ne Allah spomni, ko Kur'an spomnimo. Šija značinala sledbenikija. I apsolutno ko Kur'an Azimušani šajte rakljivola hava. Акава термини Шија, со значила ко превод следбеникија, ама на тендиринела ко месепи или па ко правцу е Шијенгородова. Халиланма? Олафи Ханифа да спомнинела пе, на тендиринела и па не означинела о Ханефиско месепи, него означила е лапиковатано чисто. Халилан? Иншаллах халилја кана мире гледачија. Иншаллах. Гледачија со акава. Значи, Шија, Олафи Шија, кога те почминала вече те спомнинал пе. Те агерва келго, те спомнил. Ама сар месепи, сар правцо, и кловола ко прва англунешел берша исламескере.
Sar pravco, ne? Iako nekoj vakerela pa i kilo eke ko biribe e Hazreti ke trebala sinete berinel pe halifa ko prvo halifa Hazreti Ebu Bekiri hemo Hazreti Alija, ako nekoj akate vakerela, nekoj vakerela ko Hazreti Osmani, nekoj sekoj sile piro vakeribe, ama oficijalno kerava lafi. Oficijalno. Pojavi be, sar mesepi, sar pravco, pojavinela pe ko anglune shel bersha e islameskere, o angluno veko, agar vakerdo, e islameskoro, pojavinela pe. Sar mesepi, sar pravco, sar lafi postojnela su značnila pravec te sledine, šija te sledine, ама дала следбенико е османескере, следбенико е алиаскере, ko ništo na odvojnena pesine ko religiozno ili pa agar dikildo ko lengeri pa ideološko pa kaibe. Halove, isto namazi, isto ruku, isto posti, isto Kur'ani, halilan? Odredbe koje Jasno. A kateo narod odvojen gepe, sostar odvojnena pe, političko. Jek čivenki tumari godi. Političko. Znači, pozadina, politička isi. Koliko vol vodiči, koliko vol lideri, koliko vol halifa. Hazreti Alija ili pa Hazreti Osmani. Ko religiozno odvojibe voopšto nane. Voopšto nane. Neyse o Muaviya kabičalil 40.000 profesionalno vojska te braninel Hazreti Osmane, mate mudarene Osmane. Ama isi yek vakeribe Hazreti, to jest Muaviya skoro vakeribe. Agar vakelo Muaviya. Kajan ki Medina. Saranda dive naete kuven dodeka metu menge naneredinava. Bez razlika savi fitna kajtlo. Bez razlika suite ovol tu menki Medina bizi miri nared ba naete kuven. Meka vakera? Teganika. Kajano dote? Kabeshenko udar Anglalo ogrado, Anglalo udare Medina koro, ama ki Medina naete kuven duila de manusha Osman eka mudaren. Halöveli akava. Osmani bičalila Lilva Kirila i vojska teri pandana resla, kodrumo i kavao. Ama ko korisko vola kava. Muaviya skoro koris. Soga kerena kava. Interesantno nešto. Osmane arakena, janela koja arakena le skoro ker. Hasan Hüseyin, Hazreti Ali bičalila leske habe. Soskeleske zabranin ged ni pani ni habete kuvol koleskoro ker. Of pire rom njaja ko ker bešela nema. Jadenje nalne pive vakela ajar ne kamero bizo abe bizo. Allah nenele hranaya pibayo Hazreti Hasan Hüseyin. O Hazreti Ali bičalilo akala rakeno ker mate kuven andrete mudarenle envojedno anena lenske habe pive. Saršaj to venola okatilje, saršaj Allah to veno ubicija mena šide halova. Ne? Ako ko ne sam istorija vakirno Hazreti Alija skoro maslo tano baš ubistvo Osmane skoro. Samo Osmane skoro ubistvo kogova rakelare. Nijek tari Medina na rakelale, ovuštala te rakele. Akala palo nekobor divesa kuvena, Hazreti Osmane koker, čitindor, kurani, mudarena, Kodova, momenti, ileskiri, romni, prastandor, te branina, Hazreti Osmane, lakoranov naile, činena lakere, štar parmakoja. Činena branindor le, lakere štar parmakoja. Činena, iaka na kuvala i vojska je Muavijaskiri. Kako vole Muavijaskiri vojska, suka kero, kalelo štar šunakava sevgül, kalelo štar parmakija naila kere, Hazreti Osmaneskere Romnja kere parmakija kalel, o ratvalo gat, Osmaneskoro kalel, hem ko Šamka ingelel, ko Muavija, soro da tu ingelel odava.
Mu puçibetano soro dena tingi mu dargen legoto soro dena oratvallo gat e moshtar parmakoya tingelen kusham. Ama Muaviya askeri naredbasine o parmakoya kalen hemo gat kanen yamena Katar dushmanya kayaratina. Provokacije znači. Hemo parmakoja ki hudba ki džamija, ko glavno džamija, besine Allah iva kerala Hazreti Osmane mudarge o katili morate arakel peatana. Katili koji trebala tarakel, on sledno halifa koji tano Hazreti Alija, jednoglasno dobina lakate o Hazreti Alija. Nanele itirazi, nane nisavi konkurencija leske, oftano halifa, ova halifa, ama akava džangla, akava naštito halifa, akava priminelo islami ki Medina ne može da vide. Halifa mora diken kola sine uslovje za te ove halifa. Same uslovje rodena pesine za te ove halifa. Rodila pesine li te ove barvaloli, narodila pesine barvala te ove. Narodila pesine li džando but te ove. Narodila pesine baro ekonomisti te ove. Narodila pesine nađanava so te ove. Nego rodila pesine duj uslovja. Te ove taro angune muslimanja, emteđane o Kurani. Agala uslovja te i si tu pravo na halifet loko. Neyse. U Muaviya džanglja suske naštito. Ola ma Katara gana politika ka bitno. Su kalil o parmakija. Hev Suratul Bekare kazakačinel ki hudba. Suratul Bekare šelu eftalar de šo toto ajeti mislinava. Ažke ti dika mislinava. Mate grešinava. Džanija suske nekoač grešinava ko ajetija. Ama odmah roda. Šelu eftalar de šo toto mislinava. Hem akava etika čitine dingi. Hajde. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumul qisasul fil qatli. Uvo halifa o Aliya. Prva divesa ulan halifa. Odma akava ajeti zakačinala. Ima kirala o tu men sosyal verdikla. Čitino ajeti te šete o tu men koj pakjana propišimo i tu mengi odmaz da baš omudaribe. Znači, naredimo tu menge od kisas i odmaz da te terake. Ja kalja ajeti o Muaviya kađal košam politika ka kerel i kava kerel šunena kana akava ajeti ya Ali, ya Hazreti Ali, tu akava ajeti yani kotan, araka menge e ubicon. Hazreti Ali samo su kugja. Sarkarake. Saršaj, akva je interesantno nešto, baš rodive ubica. Hazreti Osman eskere čave dživde. I Romni, i Naila, Hazreti Osman eskere Romni i Naila, dživdi. Pučenala. Koji mu darja? Nađana. Čavem pučena. Koji mu darja? Nađana. Ama o Hazreti Ali akate rahetar masekonsar kava kerel Ali rode o Muaviya kava kerel Hazreti Ali aske rode o katili rode ubica u manuš namukleleske rahati dokva namuklele šuna kana interesantno nešto ko halifit loko ket trebala si ne to palo ubistvo merive Osmaneskoro palo ubistvo Osmaneskoro trin dženeja čovenataro ašeri mu bešire dživde trin dženetane toga dživde Talha, Zubeir, Hazreti Ali. Talha im Zubeir vakirla amen tuke konkurencija naštite kera tusjan Hazreti Alija amen na kandidirina amen amaro kandidatstvo cidaja buyurun tuof halifa. Ovola halifa ama jeke uslovea na halifa. Jeke uslovea na halifa. Kerla ya Ali amen te ulem halife. Amen ko Hazreti Osmane skoro vakti sjemsine namestnikija, sjemsine gradonačalniko ili ager vakerda guvernirja, jeksine ki Basra, jeksine
ki Kufa. Yek ki Kufa. Sine yek ki Basra. Amenge adla tana kade. Tu of halifa. Ama amenge adla du tana de. Parlamentiran amen ko amaro. Guvernirluko ko amaro gradonačelniku hem ki Basra hem ki Kufa. Hazreti Aliya Vakeriya. Na. Tumen mangi si potrebna. Tumen si taro ashabia, taro desh ashabia ko valengi garantirimo cenneti. Tumen jasaf ko nešto našti. Bešen mansar oven mire sve doke. Akala vakerim. Sarbeja ja. Amen. Adaletske cidinge mamen pala. Namanglem te ova kandidatija vašo halifet luko. Rakate uštena našena ki Mekka ki Hazreti Aisha. Hazreti Aisha ki Mekka tani. Cana odote probudinena je Hazreti Aisha. Ima kerena amendaro hakko hala ila pa amendaro amaro hakko Hazreti Ali Lila. Hazreti Aisha barabar lensar. Agar da stvorinena jek partija, a jar vakerdo prema mande, partija, ojda je Hazreti Alijaske i sila agar vakerdo jek nesimpatija upravo Hazreti Alija. Namrzinela nema jara me te vakeravle nesimpatija Hazreti Aisha i si nesimpatija upravo Hazreti Alija. Soske i nesimpatija janena eki adava čak u alimija vakerna adaya nesimpatija akava emocija te ne upotrebinel sine i Hazreti Aisha te ne upotrebinel sine akaya emocija ji akava problemi na esine gana. Savi emocije upotrebinela je Hazreti Aisha ket Hazreti Aisha ke čige iftira soske oi pirja yeke ashabea odva sine mase konsar yek problemi ki Medina o peygamberi yek masek na kerala lafi Hazreti Aisha. Dovorom baro fitna, dovorom baro problemija slučinena peko ki Medina so počingete frden lafi upravo peygamberi. Dikina kova muslimanja lenge romnja kova ki ulica panda pirena kova o peygamberi dovorom razočarimo yek masek peygamberi ni hala ni pijela yek habe isile ama samo habe isile. I Hazreti Alija dikela je peygambere razočarina lape. Dikela je peygambere razočarina lape. I yek puti više avoleske, agar vakerdo opaničiko grkljani i vaker galeske. Aman ya Resulallah. Tu kelina ne romni. Muki Aisha. Mukla. Mislava razvod braga dela. Kodova momenti Hazreti Aisha akava lafijate šunel taro Hazreti Alija. Od akava momenti keçunja akala lafija i Hazreti Aisha Hazreti Alija je lafi nikad nakerja pa akala emocija, akaya situacija, a nela i borba je Hazreti Aisha em Hazreti Alijaja. Talha, Zubeir, Hazreti Aisha kušten kamarem pe protiv o Alija. Kađa ki Kufa, kak je da 10.000 vojnikoja, em 10.000 vojnikon sarka napadina je Hazreti Alija. Hazreti Aisha. Upotrebinela pire, ama kva i normalno, kva nane ništo čudno, normalno, jek džuvli mate kerel, jek je manušeja, normalno lafi, medate šunav, nekoj teva kerela kana mange asaf ke lafi, a medale lafi najete kera. I Hazreti Aisha kero da ponašaj prema lakva i normaliteti. Ama na doborom jek baro normaliteti te uštela kva džiki borba. Te ane, ako na ne sebepi akava teva kera i borba i aver sebepi, i borba i vojedno je Muavijaskiri strana čivela Bocka. O Muavija Katar čivela Bocka je Hazreti Aisha ke, diko Hazreti Alija, ki Medina, narodela je katile, narodela je ubica, koji mudarja je Osmane, ušli, ode tuda, tuda isi tu pravo, sar pegamberi skiri romni, tuda isi tu pravo te vakere, ovte arakela menge, koji od vas o mudarja je Hazreti Osmane. Talha, Zubeir, Hazreti Aisha, kerena jek, grupa tari borba, 10.000 askerija, 10.000 askerija kedena, he, kađan,
protiv Oalija odote te marempe. Oalija akava šunela, pire vojskaja džala, ko džemel, akadva da vikinala pi borba ko džemel. Uništinela odoja askerija. Astarala je Hazreti Aisha. Dođa kerala lafino. Znači, nikakvo zlo na kerala pe upravljesta. Uklja kerala lako ideva. Delala ke sasu trebala, iva kerala to tanaka ten nane. Tu siam pejgamberes keri romni. To tanaka ten nane. Talha Zübeyir agate merena, mudar gövena. Agate da vakerena 7.000 panč džiko 7.000 askerija, znači vojnikuja, muslimanja, agjara mende penđarotno, ashabija merena. Šehidija džana, jeke marena, pe šehidija džana men vakera. Soske, jeke dženeske, kojta ubica toro Hazreti Osman. Pučena je Hazreti Osmaneske Romjan nađana, pučena je Hazreti Osmaneske Šave nađana, sote kilel dohal. Ako na kaj su iklilo si akva problemi, džemal. A moga ga na su iklilo akva džemal, akata u Muavija panda pobari specijalno vojska spreminela protiv Alija. Kana kasate mare opela više Hazreti Ali. Abe je, meva kerava, sarulo halifa jek divera hatina muklena kalemanu. Ko prestaje, te uživinal, te ko prestaje. Nema, o manuš borbe, problemi ako šeroleske čige. A kadar o Muavija gana, Hazreti Aliyaski caniya suma kerala. Mukto halifetluk. Ikloftaro halifetluk. Šajli je gradonačalniko, je guverniri, jeke председателески, коватано председатели, jeke državake, te vakerel muk ikloftaro председателство. Najlogično. Ama ov džangla, o Muavijas džanglasoske, o prvo ajbe Hazreti Alija skoro sar halifa, o prvo nešto so ka kerelo Hazreti Alija Muavija ka ikalel taro gradonačalnik ili pa taro namestniko so sineke o Šam ili go Damasku, so hava v džangla. I ova hvaza mate na šavel mora sine sote kerel akala političke agarova kerdo akala strategije te i profesionalna strategije. Namestinde imam Alija nešto... Valla profesionalna strategija. Kad čitingio me voduševingio manu, a kad ima savko manuš ne iklola. Džanela šunakana. Džanela soskio potencijali Hazreti Alija skoro tano bud baro za halifetluko. Les koronane. U potencijali soskio tano bud baro je Hazreti Alija skoro, ama kotar jala torodova soskio Hazreti Alija isile bud hadisija o pegamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem ko bud leskere hadisija spomningale. Muavijana ne le dovorom hadisija. Nema toliko, nema. Soka kerel, Lela za pomoć, dobro. Pomoć kalel ne kastar. Kastar Ebu Hureyre. Akva niko ne malo kaže. Ebu Hureyre vakela. I sije ka savikova but vakela hadisija. Koji od ova Ebu Hureyre vikinjel mangi. Ava po Šamu, ko Damaskus. Palast. Ko adiklja kaj sovola. Jek čorolo manuš. Jek čorolo Ebu Hureyre. Zaten čorolo manuš. Hureyre, ko preoznačila mačka, ne? Koja rakela mačke. Dživdinela mačken Sarajerova kerdoja. Ko pod sovola. A gana kađal ko Šam. Kad dobinel spalne, palatija, palastija, panja, ma bazentija, ma hamamija, ma romnja, ma što sakaš. I kal mange hadisi. Muavija vakela je bure. I kal mange hadisi, mange. Viron afto spomnimo ko hadisi. Na Hazreti Alijaski. Sar su isi Hazreti Alijaski, kana mange ga igale hadisi. Močarolo je Ebu Hureyre. 5700 hadisa, brat. 5700 hadisa ka prenesinel. Ebu Hureyre. Kobor bersine pegambere džane ali? 3 godini. Trimber. O последна Тримберш приминела у ислами, Тримберш е пегамберија
5.700 и нешто хадиси, нека читинела кава сари, нека ваджанена. Halal. Kratko. Bravo. Negde 5 berš, negde 3 berš. Trim. Neka čitinen se, neka trim. Hazreti Aliya celo život olea trin hadisija nanelestar. Efta hadisija spomni meki Buharija. Efta hadisija ya. Hazreti Ebu Bekir'e peygamberiya celo civdi pe panç ciko deş hadisija. Omeri celo civdi pe peygamberiya efta ciko deş odri hadisija. Ebu Hureyre trin berşe peygamberiya 5.700 hadise. Han. Yektaro leskere meşhur pencerutne hadisya sarso alo o Cibraili Hazreti Peygamber eski Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eski agar alo mange agar vakelo o Ebu Hureyre agar alo mange da tevakerel agar alo Hazreti Muaviye eski fertiş Muaviye geloko hadis kanauka kugyales Kur'anaf akerlan eski sar şay şunu la kanakava sar şay o Şam o Damaskus te baryaker i Medina zaten i bari isila anaf ko hadis kanauka isila anaf yani spomningalo peygamberi lakoro vrednost arak hadisya başı Damaskus baso Şam arak hadisya lele kovur hadisya vallahi ve kiravatu menge çitinen o hadisya başı te kıldinden yek namazi ko Damaskus ko bori vredno soske paralelno kakera lakana paralelno ko bor su i vredno soske ovna neko ki Medinov ko Şam moro Şam da kana te dobinel Te bayrakere te dobino anaf. te baryaker te dobinel je kanaf Akaj pametno, akaj inteligentno. Kerdo. Strategije koristi mišuži. Bari strategija. Soski Medina i but vozvišimi, a ne vozvišimi šošam. Vallahi hava tu menge sovo. Sakala koborđene dikena men nađanava. Sakala neka kuven neka čitineno hadisija baš o Šam, baš o Damaskus, baš o avdesitni Sirija. Kobori vredno tekaldine namazi odote. O isto vredno sar tekaldine kime kake Medina. Čitinen ja. Koji kal yakala hadisija? Sarhalem be yakala hadisija. Ebu Hureyre. Yekisi. Manuşsine. Nasine meleko. Ama amen doboron barya kergemle. Yeklafi teva kergema kana Ebu Hureyre. Aman oy merina. Vallahi isile komošero tansova kerlape. Ashabi inanema nisavo. Vrednost isile. Ama yekda isim aman. Manuşsine. Manuşsine ya. Šaj te grešino šaj. Šaj te hovav gel bašo barvali pe šaj. Ebu Zer, ciddi ne kavada ya. Ebu Zer ke diklaye Ebu Hureyre, ke gelo te dikel peleya, ke diklaye Ebu Hureyre kovar barvali pe isile. Puçlale kotar tu kya kava dunyalıçko barvali pe kotar. Taro hadisi ali. Ebu Zer, ciddinen Ebu Zer so Ebu Hureyre. Ma akala istoriye man topingema ke ciddin gümlen sevgiu ya. Topingema akala istoriye. I pravgemi gori doborom. Doborom pravgemi. Dike na men deko, akana te kera lafi protiv Ebu Hureyre, te kera, na kerava protiv lafi Ebu Hureyre. Manuš sine. Ama šunen jek da isi, akava so mangava te spomni navle. Te pučav tu men, saaka te su dike name. Te pučavlen, Hazreti Adem greşingali, sarine, elhamdülillah, greşingal, ko Kur'an-ı Azimuşan, isyamen, ayet ya, o Allah, adava, vakerga, greşingal Hazreti Adem. Yani gelo ciko od vatan hala odaya pabayla sokava keren vakere. Hala yani greşingal. Ama peygamberi greşingal o Hazreti Adem sar peygamberi greşin. O Musa aleyhisselam sar peygamberi greşingali. Eyvallah hocam točno greşingal. Yunus aleyhisselam greşingali. Eyvallah hocam greşingal. Sakala greşingal. Ebu Hureyre greşingali. Estağfurullah kafir yedan. Yutuzyon kafir ya. Sarva gire Ebu Hureyre'ske labi. Ebu Hureyre'ske naşti te prifatine soske greşinga. Yeke peygambereske şayte prifatine da greşinga. Ebu Hureyre'ske. Buhariya greşinga ali. Estağfurullah hoca koji kava kerelo Buhariya greşinga of nekar odilpeske tanko cehennemi va kerena.
Asu vakere sus ki o peygamberi greşinga of na vakere. Ama manush te vakere bu Hureyre greşinga, Buhariya greşinga dukala to ha. Koja ideologija bikingena menge. Sar pergena mare goja. Sar pergena mari godi, sar alemjiko akava me počavama. Manušeske te daran tema keren dali pravilno kerga ili na kerga pravilno. Naš ti amen te odlučina, so amen. Amen ko avdusut nodive, so sjem amen. Kva trebala te čitine opet oven objektivcija. Sile li pozitivno je Muavija? I sile. Sile li negativnost? I sile. Pozitivnost. Sijek buč žolil taro Muavija svoj pišimo. Arapsko imperija, arapsko čivljake, arapsko kulturake, arapsko civilizacijake i prvo manuškova angja prosperiteti. Čestiti najaleski. Džiki arapsko čip kergala dženneteskiri čip. Čestiti navalenge. Arapsko čip, dženneteskiri čip. Te gelen ko dženneti arapski kakere lafi. Muavija, čestiti navatuke. Hangi ad var? Taş. Suski, Yahudiyasko čip naštili od dženneteski. Zatim pejgamberija sa Yahudije. A, 89% pejgamberija Yahudije. 90% ya. Emsa su alio štar kitabi, ale ko Yahudijen geri čip. Na aleki, samo jek pejgamber. Sarulo tumari arapsko čipa kana. Sveto čip, dženneteskiri čipoli. Sao čip jatane Allah eskere. Ama menge kakerenli čip dženneti. Izje hadisi. Ket ka kuven ko dženneti kakeren arapsko čip. Ket ka ikloven te kugen ko cehennemi nane. O Allah ka cidel tumen dari čip arapsko. Nane te keren arapsko čip. Soske ko avrialtaro dženneti na kerala pe arapsko čip. Te kugen palem ko dženneti palem o Allah ka del tumen arapsko te keren čip. Te ara keren ma. Džiku akavalem ya. Čestiti navaleski. Arapsko imperija, arapsko nacija, arapsko kultura, arapsko civilizacija kova islamizirin kerja. Islamea baro prosperiteti angja tano o Muavija, o prvo ličnost koja trebala te spomnine opet. Čestiti naval. Ama naša vja originalnost islame skoro. O kvaliteti. O kvaliteti naša vja islame skoro. Džiku namazi meningen. 84 godini vladinge. 84 do 89, negde ka 89, negde, ama 84 džanija kotar vakerava. Soske ke čitingu makava isto vakergu makavali čitina jali. Doborom li šajte bikne na menja kava te hova vena menem te pije na mari godi. Čitinava o tefsiri, saso šune na mena kate, te isi hođeda. Akva neka čitine, molinava lenko Allah eskuranav neka čitine na kava. O tefsiri taro tari lejletul qadr, taro qadr, suratul qadr. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر وتفسيري كتشيتينجوم وليلة القدر تانو بو خير ليا تارو إلا دو يابر ماسك ويا جانيالي سوستار obrazloženje tefsiri pišinje. Iljadu masek susine o emevije vodičija. Odoteo Allah Đelešanuhu len spomninela. Emevijen spomninela soske iljadu masek sine vodičija. Ja Rabbi, džika kavalika pijena mari godi, džija kva tefsirija kavalika čitina, džija kateri alem te čitina kava. O Allah, spomninja emevijen, čak ko suratul Qadr, jektaro najvredna sure kuraneske. Agar bikinge amenki. Çitinen, molinavatumen, teysitumen Allah eskoro hatır, yek tefsirilen em puçen, ya hocalar em puçen. Hoca, kerin mangi o tefsiri Leyletul Qadri hayrun min 1000 şehr. O Leyletul Qadr tani po hayrliya tarvila du yaver mase koja, kara keno obrazloženje leskoro, odla mase koja tani o mase koja, odla mase koja tani o mase koja, kova keren Allahi taro halifet luko emevijengoro. O, ko barobašno islami bikinge naminge. Čip kerjala, ko prvo rango, devleskeri čip. Nošnja. I nošnja kerjala ibadeti.
Te këldingen arapsko nošnjaja i si tu men poviše sevapja za razlika te këldingen sođanava, Korani, evropsko, francusko, vaken say. I nošnja kerjella amenge ibadeti. I nošnja da ibadeti bikingen. Sar i čipso bikingen ibadeti, agar i nošnja da bikingen amenge ibadeti. Bakvaleske boringe pe. Uspinge, kerge, Hazreti Ali'ye nasıl ne kaldı? Monsieur, agar vakerdo Hanifiya, Ebu Hanifes keralafiya. Haleli o hakkı, te puçlen makana, haleli o hakkı Hazreti Ali'ye skoro, hale o hakkı leskoro. Hale o hakkı leskoro. Miro dikibe, sare Ebu Hanifes kor dikibe, adava dikibe isimamanda. Civdo Kur'ani kova pirgya Hazreti Ali yazine. Ama katesine yaver. Ciko namazi meninge avdiye kıldinaya yek muaviz ko namazi. Emeviz ko namazi kıldinaya. Hoca namaz tamam da ciko kavan menin meşinge namenge. Ciddileri Cuma'ya Angledero Muaviye sar kıldın yape. Emi Cuma'ya Palu Muaviye sar kıldın yape. To jest Emeviye. Emeviye. Pravalen ki Cuma prokletstvo okujnela pesine. Kamare kitap yakva pišnova. Prokletstvo okujnela pesine upravo o Ehli Beyti, upravo Hasan, upravo Hüseyni. Savu İslami bikinge namenge. Te prokletina e pejgamberes kere unukon, te prokletina e pejgamberes kere familjen. I shun, akavasine interesantno. I Juma, to jest i hudba e Juma keri, këldinela pesine prvo namazi, poslem hudba okujnela pesine. Prvo namazi, prvo Juma namazi, poslem hudba. Agar kıldın. Ama o Emeviye akava kerke. Keda kalap kıldığına nasine Cuma, o duy rekat yatari Cuma. Posle muklila sine o imami ki hudba te kerel hudba, okujnela sine proklest. O narodo na bešena sine. O narodo na bešena sine. Te šunen o prokletstvo, uštena sine džana peskine. Kıldığına nasine samo o duy rekat ya uštena džana peskine. Soskena mangena sine o prokletstvo te šunele Hazreti Osmanesko, to jest Hazreti Hasan eskorom, Hüseyin eskoro. To jest na manglete šuneno prokletstvo upravo Ehli Beyti. Muštena džana peskine. Ama o Emeviye vaker ya šunen. Za amena kalenti keralen moralno te šunen i Juma. Moralno te šuneno i hudba. Temenina soka kera prvo i hudba, poslemo namazi. Aga na manglen ka šunen i Juma. To jest i hudba. Zorlea, diktatorsko, zorlea, čigjamen te šuna i hudba. Te šuna o prokletstvo upravo Hüseyin'e Muhasani. Te šuna. Akva kergjame. I aga na prvo hudba, poslem duj rekat, ja im džam tu mengi. Em poslem kergjete na ki šunjani hudba, na ne tu namazi. Kaj gelen ya. Sinema niyeti. Duj saat ya. Već o şey güneyli reklam mambre hoca bu tragano çaçip. Bakana. Allah. Cu acaba mate favore, na manga. Kaya çileniya seviyor. İzmini. Ya. Çok kaçarsın ya. Duj satja, te prekirina ili panda te keralaf? I bitkana Siffin. Pa dikakana ko najšukar nekako sar ko film Ko Siffin, sar našavalo Hazreti Alija. Sar, dobrom, sar upotrebinela kala politička situacija. Aj panda hva Siffin, narestem ki Kerbela. Dikakana narestem ki Koharre. Sos lucinja pe ki Kerbela. Sos lucinja. Shun amendi penjarut no Kerbela. Pobaro masakari sitari Kerbela. Koni yeklila na pishinge.
Che ci tingem ek putiva kergum amendi ki jamia tumen gelina jam bisergum roden molinama tumen I bitka ko harre roden. Bitka ki harre skere chave rodena ka ja bitka ek puti ko bosansko tarakane ide ka ko internet ni kaj bilo bosansko te janenco I harre. So kergea o jeziti. Savi poezia ci tingea o jeziti. Savi poezia ci tingea o jeziti. So kergea ka jeziti. Kerbela itik no prema harre. Inače amen kobor baro dike o Kerbela. Koboron baro masakr, kobor baro ubistvo I Kerbela panda desh puti po baro masakr I panda desh puti po baro silu I betano harre. Bitka tako har, omari beko harre. Jeziti kerala, ja? Oma нушама гена панда hoca te produžne kanadžna. Valla nađna da li te proložina, ja? Pa sođena. A mi šta ti kera serijal jede? O serije bi kerava koja serija sarale odvojibe o mesepija. Sari klilakla, kedi klilo akava ehli sunnet, kedi klilo akava šija, kedi klilo akava murčije, kedi klilakla hariciye, kedi klilakla muteziliye, kedi klilakla eş'ariye, kedi klilakla maturidiye. Hocam, sad tu mistinea, ama škarko te kera duito delo, soske isjeme već 3 klijene dikena, znači akate su a plus ko YouTube, ko znači negdje nem panšo džene šoš, otprilika. Znači, ako kanadžava ko YouTube, ko vač partije, ko koda su nagejnavali na Katare. Utitanje je kava car tu mangeja, ali a men me bi predložila... Znači, da li te spomnila kava panda, kava o Siffin I bitka ko Siffin panda? Ajde. Eftavardeşilerde Müslümanya, eftavardeşilerde ashabiya merena akala cifre namerno keravale. Nagar samo te spomnjam, namerno te keril tu menge tikki tumari godi. Eftavardeşilerde ashabiya mule soske marge pe nađane oske. Akariga deşciko deşudu hilade ko Cemal Hazreti Aişa'ya ko Siffin eftavardeşilade. 100.000 muslimanja na muslimanja. Ashabija. Masa kakera. Masa. Mudaribe, soske marenape. Mupučive I soske. Ko Siffin Muaviya'ya marela po Hazreti Ali'ya eftavardeşilade. Ashabiya kameren a soske marila pe Jane Ali soske marila pe rodila pe o ubica Osmane skoro. Ajarli. Mea kana me hođa Imer rodala o ubica šele iladengere manušengere koji soske mudar gepes šel ilade ashabija ko Siffin hem ko Cemal. Soske. Tumen rodena yeke skoro me šele iladengere ashabengere rodala. Halilan sevgilim. Halilan mi akalan mire akalas gledačija su amendi. Jeke manuske šel hilade našavgen. Nahalilemt. Nahalilemt. Pa ne, koji vakirova. Tu menda nahalovaja hođa, barja. Nahalilemt inšal kaljova? Isijek. Agar vakirdo. Abdullah bin Sebbe. Me sava kalikat šunao. Neko kad spomnila ma jakavana me komik dikavale, komično dikavale. Abdullah ibn Sebbe tano je karakteristika, agar ko islami kerdo je karakteristika, kaj si problemi, šuna kaj je karakteristika, kaj si problemi, o problemi pojavinela ili pa yaratirinela akava Abdullah ibn Sebbe. Samo problemi jesu ikluna, sa akale Yahudija star, akale munafiko star. Akava Abdullah ibn Sebbe munafiko mišljen. Sa akava problemi kerala. Čane, so isijek crtani lošoto dete Hugo, agar je karakteristika te kera. A problemi kerja Abdullah ibn Sebbe. A problemi kerja Abdullah ibn Sebbe. Ko vakje pegambere skoro, ko bitkata na Cemal, ko bitkata na Siffin, sa problemja Abdullah bin Sebbe, akva munafiko kerja o problemija. Yani akasakje karakteristika
Biz o akava manush sartava kerav. Adava o regisseri tsekwa shika gali akate sar yek manush sorumine la ubucha. Da si počne zabaviti. Već dujte kvaš sakja sijem šuka kova. Me bi predložinava tuke. Dujto delo te kerale sastpala eskrenavea nedela, znači avdje kurko. Te kera dujto delo, em te kera lafito sifin, hem panda ka produžina. Te završiname o sifin, te završinava hvala. Nažal dali kamangena amare praljate šunen ili te... Kamangena ne je problem. Šunen, akava sifini but interesantno, zoske eftavarde šiljade ashabija merena. Aka te stretnijena pe o duj borbe, o duj askerija, Hazreti Ali askerija, em Muavi askerija, hem kamarem pe te putlane ashaben soske marenape, uopšte olada nađanena soske, samo i naredba dindite marempe, ama soske te marempe nađanena, ama o hinta gruntile agarva kerdu i pozadinata no, o rodi baš ubica e osmaneskeri ubica. Nasine e Muavijaskeri odija situacija. E Muavijaske sine koji kao ovo halifa, ovo manglatele li stolica taro halifetluko. Znači ovo manglatovo. Hoćam, verujem дека коломе пана побари гледаност која не била, те му кахари кон неизвестност, не би стварно, ако ова керава кон неизвестност те му ка, соске коломе буд повише мануша, каше повише манушен те... Окей, сар. Рајтен, ајка керава кана германско корисне германско лафи. Нормално дека мен шајакате па на еквастати на нисо проблеми, али ајте му ка за која недела тоа прегледност пана побари, камука рекламе, иншалла да ескренаве доколку ту адова временско шајко исто време кој ќе осати недела те продужина да че дуито дело. Веруем ковал буд повише прегледност соске веќе кана джанено праља о дикутне. Состар келала пелафи и ко дуито дело ковал иншалла панда побари гледаност. Затено целите на маро те окелями Аллахе скоро. Значи кава джандипа, кава шуниба те ширинале ко повише мануша тересал. Адава етано цил. И ме сматринава доколку туда адава сарту палем магија ме адава туки му кава значи коа ме бива керава те шај недела те кера са спаласкринаве кој не осати значи колку одуито дело ем те продужинале акате ко те суачила палету сар магија Иншалла, нажнава дали о која недела и си има слободно, морате ли како календари джанија се скарица временско си им секогаш оптеречимо, не? Добро, сар. Ама на не проблеми. Шајте кера термини, ем палем те положина и борбата ро Сифин, Осман. Шај пошто касно и кава керела шај нешто, ајде, кој не се рекола камуке, а верувам дека меѓанава историја, тани добока интересно, со имагајне стварно ништо те не пропустина, него баш те вакерело онака сарсо, значи те оламен доволно време. А далеска ме би препоручина туке кој не далеска наве, те шајте продолжно дојде да. Мане проблеми. Сергио, веќе дојде кваш сати, а чачеси тано пут оптеречингем чаче амаре. Еме дикот гледачон. Ме да харица оптеречимо си умама. Да, па ипак рацетани кереа лафитаро нешто со нормално томија и тајтомија, пошовек тоа и ња деш томија пишиме и ту магија кана дојде квас 13 сати за тоа кере. Као дватаро различна перспективе. Тоа објаснуваме. Цела далеска требала ефта серијали, две серијали те кера да која два начин сарсо требало. И далеска не мангава значи те прескочино пе ништо, него стварно ме мислинава дека недела ко ту време, кој не осетили караке време, така да ќе навеќе ме бизо ту те початува кера кој не осети. Не знам. Така те. Иншалла. Хоđam, дојте квасаке уморно сијан, джанава дека одиве Испотингјума, јак тема кова испотингерела, ма јак тема кова оптеречинала, макаро различна перспективе морате да кавите. Ајде ка Ирана амаре дикутнеге пред дујберш, или тринда на кле, коте меза молингјунто, акавате и клопе кој јавност. Ака те ни се пралјатари джамија вакрена на
окова ја, значи увек си на два повуци потегни, али шукер Аллајске ме радосно сиум, хем амаре дикут не да радосно и та не веруј, со и клилан акалеја веше кој јавност, и требола да кој јавност и клопе. Кој јавност и клопе више те вакеролпе, таби те шајте контролирина, ме вакерава пале дава апел, самаре дикут не ги контролирин. Така во хоđа со вакергија, значи треба да контролирин. Апсолутно сакве контролирин. Си бил Тарушевко бистрги Монав, кој со Пишингјале, Осман, Шевко Осман, мислам да го значи Читинен, Оаетија, Шукар Читинен, така да, историја, кала историја, та не буд важна, та ви те шете джанаем, те разликуј на, мислам, ислам. И апелиринава джеко сама, ради кут не, значи, ко буд бројна, овен пале джиокова курко недела, саспеала искрена веја, кој исто време, значи, кој не осети ка продужно отпека келопе лафи, тумен колтмено шајпа, доколку мањера интелигентно и фамилиарно ко телевизија не со проблеми на неджанко YouTube, абониране роден Сеглю Рио Сали, абониране дикен фамилиарно акала шуже сохпетија дерсија, така да те шајте укористинен пик повише дженетаро акала, али контролиране. Хоđам, ту шајте додајне доколку нешто бистрегил. Sevgül, нанесо, амаре праля шај слободно те читинен, значи мене е класично историја, кога си джанајава сарине, ама ме бива керава за пошукари повишете джана, потребно и те дика од дуј или па о повишето историја со, или па повишето писателија, таро различна перспективе со вакерге. Аква моменти ле манглум текувавте те образложинав соски сјаме насавке баре разлика машкарко историја соске офтовардешу штар берш или офтовардешу ења берш владинге емевие олапишинге пире историја олапишинге пироджандипе палодова паншелу офтобеш владинге о аббасие Ola da pişinge pire istoriye, pire liva, pire alimja, sinelen, ja da leske da koji ko savo lil kavel, koji ko savo pisateli kavel, da rodea perspektiva kadikel, a me biva kerava mais begninen hem emivisko literatura, hem i abbasisko literatura, te i potrebno hem i šijsko literatura čitinen, pa tega nikava kodova objektivno dikibe hem akava problemi, akaja istorija, sar Muharrem, sar Kerbela, sar o Mudaribe Hüseyineskore ili pa o problemje islameskere, katete rešingem, nikat više komaro dživdipe na eto nisavo frakcije, nisave mesepija, nisave agar vakirdo mržnje maškar ili fitne maškaramende. Ама и шало кога дерси или па кога часи шај пошукат објасна. Канава кераотике ко дуито дело ка замолинавто јекте спремине, значи тоа канава киргјанне и борба измеѓу Муавијата и Имам Алија, Хари напоменин данлен, те шајдава поопширно па да те керопе Хари Лафи, керава Лафи, значи кој поможен ја Имам Алија. Сарна кладеја борба кога нелико копијачи ги окурања ем ретреда, а кавахари поопширно какува. Ака те окурани за прво пути сари употребимо. Потребимо, апсолутно. А кава требала те джанен? Окурани за политичка сврхе сар и употребимо те шајте владина. Те шаја марис лицата на нашава. Шала ела искрена веја, кодуито дело кавахари поопширно каджакова кава, така да тоа мерите кут неги јасно со старкирала пелафија. Кана хари ки брзинава киргјане приметињума два дрске чинавава те шајте оламен стварно шукар објаснимо, значи секој е акти бизо и со стација. Хоđа, јек баро осесто со сенсина ди, значи ки амари програма, ту сјан увек радо видјан гостова ки на Србија каде меродинама ка напред се мислам дека керала фико да мареди кутнеда дека едваја джекереате вакера кана и недела джиокова куркота бите шародуито дело тишуна, а катари која рекламе нормално и Аллах иншалла нека наградино туте фамилија, нека му ке порахметлуку пратуту прете фамилијате Аллах иншалла, каде камен джи окоја недела котекове посвежо подмори мода хем кашај, значи те фокусири намен која маро со пети кова сука и керели акате. Па те потребно 3 деля да некој штарда деля, али тоа стварно онака сар со амен си клесијем ки џамијате шунатутар.
Selamun aleyküm. Matov tereçina amare gledachen. Pajiko shunive il pajiko dikive. Ko ispravlja ko. Така рандикутне, ако се не значи дека емисија религиозно, амаро имами о ајдини имер, значи о хоџа имер ајдини, веќе сар со најавингем, колку ме да шајпа, значи те шуненле недела кој њосати, коте со ка замолнавте ме акана веќе те споделинен, акала информацијата овако поваро број пана, поваро број те шунамен, значи те рика јек перспективата ро ислам јавер, кога со акалеака барвалингова, хем иншаллах, као воламен повише гледаност, значи ко смисло те рика хари обуќа јаверчане. Шајтано нешто и хаири, ке кај бутија, далеске бутфинојтано те акцептирина, хем те покушина бизо увреде, значи бизо акава наносинала премаре пралеске Байрам Камбери, која со ме поздрави навеле, селам кераваме прале, оленале ни своји лошно намера, а ке јек тикно само савет, ако шајте да, значи нема глумте блокирана тоа нешто акана, него јек тикно савет, бизо, значи провокација, а савко нешто на непотребно, амен си епса праля, амен веруј не сако ек Аллах, значи кланеа исто намази така да најпотреба те провоцирина или нешто слично. Акава јек молба, ем јек апелџико мо мангло прало Байрам Камбери, значи леске акава наодна, ем коленги дакола со најпроблеми туме, шајте пишинен тумаре мисле, али бизо, значи нека сакана директно те поврединен или па те провоциринен или ретреде евера букјадова најпотреба. Меѓутоа ми ги шукарат ове сте со сенсине амаре гостија, значи сарсова кергјум тај са ковала ми исто шужи програма кој ковала ми музичку програму мухи, а после това кога информириме, значи ко целокупно саре програме кој наме, хем уедно мангава, ака навече не најавина, дека неделја, ако хоѓа мање на дендака на зелено светло, медало мање да прави бакирава зелено светло лава мање да право, хоѓа саспела искрена веџи, ако недела, значи това исто ко пана побуј побаро број, хем те ова укористимете ракла шуже сохпедија. Томенге па некој ове сте, алейкум селам, Аллах иншаллах неколку менсар, хем те шајо берекетирате му ке упратуменде протумаре фамилијате. Алейкум селам.